Lagée baroesa Syahroni ka abéh harta Jakarta. Peue Allahu Akbar nyan? Ha, Menteri Ekonomi lom peue lom, Uya Kuya, abéh peue-peue nyang na, ka Allahu Akbar. I kamoe lôn teumamé teungoh jalan-jalan santai, gohlom iteumé bi hadiah, ka abéh peuplueng hadiah. Nyan putra Allahu Akbar nyan, teungoh tameurampok, dausa. Dausa Teungku meutuah. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulan Muhammadan rahmatan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan sayyidana abduhu wa rasuluh, as-sadiqul wa'dul amin. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatin ukhra, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, fa bidzalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Sadaqallahu maulanal azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mari di dalam tieb watée saban sabe hana pri-pri geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka neubi keupada geutanyoe beurbagai macam rahmat dan nikmat-Nya, sehingga deungon kudrah dan iradah-Nya pula, bak malam nyang mulia nyoe geutanyoe banbandum ka dapat tameusapat, tameuduek rapat bak saboh teumpat di halaman meunasah nyang geutanyoe cinta, deungon maksud nyang jroh, takeubah rumoh talangkah bak teumpat nyang lagée nyoe rupa, untuk sama-sama tajak deungoe mau'izah, sama-sama tajak deungoe naseuhat, nyang mudah-mudahan peurteumuan geutanyoe nibak malam nyoe mendapatkan barakah seraya ridha-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tameulakée bak Allah, peue mantong tutoe narit nyang iteubiet meulalui lidah ulôn tuan, bermanfaat khususnya bagi ulôn tuan pribadi, sekaligus menjadi bahan renungan, beujeuet keu peunawa ubat até keupada abu, umi, adék, abang sidang jamaah rahimakumullah. Rahmat dan salam semoga Allah senantiasa curahkan kepada sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa dzukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, kerabat, sahabat beliau sekalian, kepada tabi' tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para alim ulama yang muktabar sebagai sirajan munira. Ta'zim wa ikraman ulôn tuan, terutama sekali kepada abun, abia, abi, abah, pimpinan balai dan pimpinan dayah yang na di dalam dusun Alue Meunasah ataupun sekitarnya. Yang ulôn tuan peumulia Abu Imum Meunasah, Teungku Keuchik, tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, ketua pemuda bersama pemudi-pemudinya, ibu-ibu PKK bersama ibu-ibu kadernya, kepada ketua panitia pelaksana, baik khanduri Maulidur Rasul ataupun acara dakwah bak malam yang mulia lagée nyoe rupa. Juga kepada Teungku operator sound yang senantiasa setia mengoperasikan soundnya. Juga kepada Teungku protokol, hoka geuh, yang telah memprotokoli ulôn tuan neuyue langkah di ateueh mimbar yang lagée nyoe indah bersahaja. Umumnya kepada hadirin wal hadirat, ureuëng syik, ureuëng syik ulôn tuan, adik abang sidang jamaah hamba Allah asoe syeuruga. Mi meutuwah abu yang berbahagia, neuceuritakan oleh Abu Hurairah di dalam saboh hadis. Peue ceurita beliau? Bak watée teungoh kamoe meuduek-duek bersama baginda Nabi, tiba-tiba baginda Nabi neuklik, neumawa, neuro ie mata. Seraya beliau bersabda, "Ya ashabi, wahai sahabat lôn, kanal Islamu bada'a ghariba." Adalah Islam mulai phon teuka di ateueh donya asing dalam kehidupan manusia. Dan terbukti, bak watée phon that-that baginda Nabi neudakwah agama Islam, kebanyakan kafé-kafé Quraisy menolak ajaran Islam. Mereka menganggap Islam itu adalah agama yang akan memecah belah kaumnya. Islam adalah agama yang akan menghancurkan agama moyang mereka. Sehingga berbagai macam daya upaya kafé Quraisy lakukan, ancaman, tantangan, dan berbagai macam strateginya agar dakwah Islam tidak akan pernah berhasil. Sehingga Teungku meutuwah, 3 thon peunoh baginda Nabi neudakwah agama Allah, cuma peuet droe ureuëng nyang tamong Islam. Yang pertama, istri tercinta Rasulullah Khadijah binti Khuwailid. Yang kedua, pembantu Khadijah Zaid bin Harisah. Yang keulhée, sahabat setia baginda Nabi Abu Bakar As-Siddiq. Dan nyang keupeuet, adik sepupu droeneuh baginda Nabi Ali bin Abi Thalib. Lalu neukheun lé Saidina Abu Bakar, "Ya Rasulullah, andai kata dakwah nyoe lôn tuan sampaikan kepada sahabat-sahabat ulôn tuan, izinkanlah kiranya." Geujaweueb lé baginda Nabi, "Ya Aba Bakrin, itu merupakan perbuatan yang sangat diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Maka dengan beureukat seunambong lidah Saidina Abu Bakar, neutamonglah 10 droe teuk dalam agama Islam sahabat daripada Abu Bakar. Yang pertama Saidina Utsman bin Affan, yang kedua Zubair bin Awam, yang keulhée Sa'ad bin Abi Waqqas, yang keupeuet Abdurrahman bin Auf, yang keulimong Talhah bin Ubaidillah, yang keenam Abu Ubaidillah bin Jarrah, yang ketujuh Arkam bin Abil Warkam, yang kedelapan Sa'id bin Zaid Al-Adawi, Nyang keusikureueng peurumoh daripada Said, adék daripada Saidina Umar, yaitu Fatimah binti Khattab. Saidina Umar bak watée nyan Teungku meutuwah mantong neumusuhi baginda Nabi. Sehingga tercatat dalam sejarah Islam, baik takalon dalam kitab Khulasah Nurul Yakin ataupun Sirah Nabawiyah, sikureueng droe ureuëng nyoe terkenal dengan sebutan As-Sabiqul Awwalun, ureuëng nyang phon that-that tamong di dalam agama Islam. Lalu baginda Nabi hijrah u Madinah, Teungku. Di Madinah pun hana ramé nyang tamong Islam. Sehingga dengan perjuangan gigihnya baginda Nabi bersama para sahabat, barulah Islam nyoe meusyeuhu bansigom donya. Bak watée Islam ka meusyeuhu sampoe uroe nyoe, geupeuingat geutanyoe lé baginda Nabi, Teungku, "Wa sayaudu ghariban kama bada'a." Wahai sahabat lôn, Islam akan kembali asing sebagaimana keadaan pertama, tapi asing Islam kemudian di tengah-tengah masyarakat Islam itu sendiri. Ka teujadi, Teungku, ka. Ulôn tuan yakin di duson Alue Meunasah nyoe bandum Islam, tapi hana mandum tateuoh syariat Islam. Ulôn tuan yakin di Alue Meunasah nyoe Islam, tapi hana mandum muphom huköm-huköm Islam. Maka ka trok lagée peuneugah Nabi, Islam kelak akan asing di tengah-tengah masyarakat Islam. Sehingga peue teuma teujadi uroe nyoe, Teungku, lagée neupeugah oleh baginda Nabi, "Latattabi'anna sananal ladzi min qablikum shibran bi shibrin wa dzira'an bi dzira'in." Sungguh gata, hai umat lôn, tanpa gata sadari gata akan taikot keubiasaan-keubiasaan ureuëng-ureuëng sigohlom gata. Tanpa gata sadari gata akan taikot keubiasaan jahiliyah, keubiasaan Yahudi dan Nasraniyah, shibran bi shibrin, sijeungkai demi sijeungkai, wa dzira'an bi dzira'in, seuhasta demi seuhasta. Lawid dakhalu fi hujri dhabbin lattaba'tumuhum. Seandainya mereka itu masuk di dalam lubang biawak, kalian pun ikut masuk di dalamnya. Ka teujadi, ka, Teungku. Uroe nyoe i gob i meulagu padahai lagu kerohanian. I tanyoe pih ikot meulagu, yeh upload bak TikTok. I gob i goyang, goyang pemujaan berhala, i tanyoe pih ikot goyang, yeh peureulée upload bak YouTube. Meunyoe teukeudi kafé i culok ulée lam umpung keurungkong, i tanyoe pih culok ulée, puih ho. Ka teujadi, Teungku. Ka teujadi. Maka teungoh neusampôh-sampôh ie mata lé baginda Nabi, beliau melanjutkan sabdanya, "Fatuba lil ghuraba." Maka berbahagialah orang-orang yang dianggap asing ketika itu. Geutanyong lé sahabat, "Manil ghuraba ya Rasulullah? Soe teuma ureuëng nyan ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Nabi, "Hum alladzina yuslihuna ma afsadan nasu min sunnati." Itulah mereka yang selalu memperbaiki setiap apa yang dirusak oleh manusia daripada sunnah lôn. Soe ureuëng nyan, Teungku? Itulah ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé agama. Soe ureuëng nyan, Teungku? Ureuëng-ureuëng nyang mantong tem ikot pengajian, majelis taklim dan sebagainya. Karena han mungken jeuet tapeubeutôi ata salah, meunyoe salah tan taturi, nyang beutôi pih tan tateuoh. Makanya Teungku meutuwah, lam jameun lagée nyoe nyang geupeunan deungon jameun fitnah. Peue teuma jameun fitnah, jameun nyang berbagai macam ujian Allah, mampu atau tidaknya geutanyoe mempertahankan iman. Ilmu merupakan perisai. Sedangkan majelis taklim, dayah, balai pengajian, itu benteng dalam mempertahankan keimanan, Teungku. Bahkan terbukti, beda geutanyoe uroe nyoe dan hebat geutanyoe uroe nyoe ngon binatang rot sagoe teuh mi, rot sagoe iéleumé. Laén hana, Teungku. Maka udeb geutanyoe lam donya meunyoe tan ileumèe, hana beda ngon awak nyoe. Nyang carông lé geutanyoe makan minum meuaneuk, makan minum meuaneuk, makan minum meuaneuk, pat beda ngon leumo, Teungku? Hebat geutanyoe ngon binatang rasa goe ileumèe. Oh, Teungku, lôn teuga. Leubeh teuga unta, Teungku. Ci neukalon unta mampu igulam barang 0,5 ton dan mampu melakukan perjalanan 500 kilo tanpa istirahat, tanpa makan dan minum. Na manusia igulam 0,5 ton? Hana, Teungku. Teuga teutat-that 20 kilo. Lakukan perjalanan 10 kilo, nyan trok u teumpat payah pakai oksigen, Teungku. Oh, raya teutat-that, leubeh raya gajah. Lôn Teungku beuhe, leubeh beuhe rimueng, Teungku. Rimueng hana ituri aneuk-aneuk kaôi, apalagi rimueng pluek. Teungku, lôn le eumpeuen, leubeh le eumpeuen leumo, ci tanyong bak ureueng peulara leumo. Na asoe leumo 200 kilo, hanseb naleueng 20 kilo simalam, Teungku. Teungku, kamoe teuga meuseutuboh, Teungku, teuga jimak. Leubeh teuga guda, ci kalon bak jamu gali-gali seupôt gamba. Teungku, kamoe le aneuk, hai mi, ipijet saboh pijet 45 boh aneuk, na nyang meuaneuk 45 hinoe. Nyan neukalon, talo geutanyoe ngon binatang. Maka hebat geutanyoe uroe nyoe ngon binatang rot sagoe meunyoe na ileumèe. Bahkan ileumèe nyoe geupeugah lé ulama adalah wasilah sa'adatul abadiyah. Jalan untuk mendapatkan kebahagiaan yang abadi berupa syurga Allah, ileumèe, Teungku. Meunyoe tan ileumèe hana peue meulumpoe untuk meurumpok syurga. Sehingga geutanyong lé sidroe ureueng bak Abdullah bin Mubarak, "Syekh, lau uhiya ilaika anta muttal asyiyah, ma anta sani'ul yaumah?" Teukeudi geupeuteupeue bak droeneuh lé Allah Taala, hai Syekh, nyang bahwa singoh uroe droeneuh maté, uroe nyoe peue teuma neupeulaku? Geujaweueb lé Abdullah bin Mubarak, "Atlubu fihil ilmah." Nyang seunantiasa lôn peubuet uroe nyoe adalah lôn tuntut ileumèe agama. Rayeuk that-that keistimewaan ureueng beuet, Teungku meutuwah. Lalu na nyang tanyong, "Teungku, meunyoe rayeuk that-that keistimewaan ureueng tuntut ileumèe, ureueng ikot peungajian, ureueng tinggai lam dayah, pakon cit gapoe di duson Alue Meunasah geuthat beu ureueng ikot beuet?" Jawabannya, memang program andalan Iblis ipeujiôh geutanyoe deungon ileumèe agama. Óh watèe geutanyoe ka jiôh ngon ileumèe agama, jiôh geutanyoe ngon agama. Óh watèe geutanyoe ka jiôh deungon agama, maka Islam akan beurangkat hinoe di duson Alue Meunasah, Teungku. Maka gadôh Islam bak duson geutanyoe, kon gara-gara tamong Yahudi ijak teut meunasah, Teungku, kon. Kon gara-gara Nasrani ijak reuloh dayah, kon. Zihabul Islam bi khamsah. Penyebab iplueng iminah Islam hinoe di duson geutanyoe limong seubab, Teungku. Nyang peurtama teuh, meulinggai ureueng malém. Makanya geupeugah lé Nabi, "Mautul alimi musibatun la tujbaru." Meulinggai sidroe ulama musibah nyang paleng rayeuk tidak pernah tergantikan. Wasulmatun la tusaddu, ibarat lubang yang tidak dapat tertambal. Wa najmun tumisa, laksana bintang berbintang yang telah padam cahaya. Mautu qabilatin aisarun min mautil alimi. Meulinggai saboh suku manusia jauh lebih ringan daripada meulinggai sidroe ulama. Ci kalon. Lheueh neucok pulang Abu Dilhok Nibong soe geulantoe uroe nyoe, gohlom na. Geucok pulang Abu Tu di Blang Blah Deh, Abu di Panton Labu, Abu kamoe di Paloh Gadeng, Tusop di Jeunieb. Siapa yang menjadi penggantinya? Gohlom. Deungon beulinggai ulama lam até geuhnyan geutanom ileumèe oleh Allah, beurangkat mereka ulama, beurangkat pula bahagian ilmu yang tertanam di dalam hatinya. Pat taneuk cok lom ileumèe Tusom nyang ka beurangkat bersama beliau. Nyang keudua, penyebab Islam nyoe akan beurangkat bak duson geutanyoe, Teungku, karena la yata'allamuna bima la ya'lamun. Ramé ureuëng nyang hana geuteupeue sapeue tapi beu-o meurunoe teungku. Pajan barô peureulée keu teungku nyang keu 'oh watée teuma leuek lhée. Kon jak tanyong huköm teungku. Jak mita cara teungku jeuet tamuwoe lom lheueh taleuek lhée nyang pasti teungku beujeuet keu Cina buta. Pajan lom peureulée keu teungku 'oh watée bagi peurae. Kon geujak mita huköm teungku kon, peue cit geujak tanyong teungku na cara nyoe hareuta beujeuet tapangke keu geutanyoe mandum. Nyang keulhée penyebab Islam nyoe gadôh pakon teungku? Dikarenakan ya'maluna bima ya'lamun. Peubuet ibadat jimot tapi ileumé tan. Seumbahyang cukôp jimot, puasa cukôp jimot, kon cuma Senin Kamis, Rabu-Rabu neuhah geupuasa. Ileumé hana. Nyoe peureuséh lagée awak nyoe kheun kana. Ibadat cula caloe. Beuet that bak meurunoe, alasan sibok that-that, hareukat malam uroe, hareukat malam uroe. Meuratéb gadôh ingat, sang keuramat singoh uroe, padahai jén ka meusapat ngon sang kilat ka meusaho. Peue makna taibadat? Rukon syarat hana meuri, peue makna ratéb le that? Allah Ahad tan taturi hana untông, nyang na cit bong meuria-ria tan manfaat. Nyan ibadat pura-pura, ibadat cula caloe. Beuet that bak meurunoe, alasan sibok that-that, hareukat malam uroe. Asai tatanyong sikana alasan. Hana deuh-deuh lagoe meulasah beuet Allah, hai teungku nyoe sibaleueh seumula teungku. Lheueh taseumula ka taboh pupuk, ka taseumprot, ka tapiléh kiyong meuh. Untuk watée na keuseumpatan pasti trok meulasah. Hai, hana peue preh keuseumpatan. Sampai kiamat tan seumpat. Tiban cit, sempatkan diri anda tuntut ilmu. Bék preh watée luweung hana teungku meutuwah. Maka ingat, al-amalu bila ilmin mardudatun la tuqbalu. Taibadat hana ileumé, ibadat nyan geutulak Allah, geutueng hana, hék mantong. Maka yakin peubuet ibadat, barengilah deungon ileumé agama. Penyebab selanjutnya lom jeuet keu gadôh Islam di dusun geutanyoe pakon? Dikarenakan la ya'malu bima ya'lamun. Ileumé kana, tapi amai beu-o. Beuet cula caloe lé gobnyan. Tiep uroe na jak beuet, makanya mi, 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 ho neuka. Beuna beda geutanyoe ureuëng beuet deungon ureuëng hana beuet, na neudeungoe? Na neudeungoe? Bék sampai lakoe inong laén teukeujot ikalon ateueh geutanyoe. Óh watée ineuk jak beuet peurumoh gob itanyong lakoe, "Ho ka neuk jak?" "Lôn neuk jak u meulasah, na majlis taklim." "Hana meuho meutaju." Ka kalon Kak Milah sampéng rumoh 24 jeuem geujak beuet, 24 jeuem geuteunak lakoe. Bék ka jak, yo gob-gob. Ya. Beuna beda geutanyoe ureuëng beuet deungon ureuëng nyang hana. Sabab geupeugah lé Imam Syafi'i, "Man talabal ilma wa lam ya'mal bih, lam yazidhul ilma illal kibra." Soe sibarang kasoe nyang tuntut ileumé tapi han geutem amalkan ileumé, han geutamah lé Allah ileumé lam dada tanyoe manusia, meulainkan nyang geutamah cuma teukabô. Sehingga óh watée meurumpok ureuëng laén sang hana malem gob, nyang malem si geutanyoe. Yeh, sabab pakon? Ileumé na ta-amai hana. Neupeugah lom lé Saidina Ali, "Idza lam ya'malil alimu bi ilmih, yastankiful jahilu ayyata'allama anhu." Meunyoe teukeudi ureuëng nyang kana ileumé tapi han geutem amalkan, bahayanya peureuté ureuëng bangai han tem beuet bak geutanyoe, Teungku. Makanya lheueh tapeudong balée payah peukaron manok ie teuh. Óh watée ka gadôh ureuëng beuet, i geutanyoe seuring kon nyan peusalah tiban tapeugoe teuman. Nanggroe sikatoe kiamat, ureuëng ka batat, ubé-bé ôk ka lé kiamat. Kon teungku. Geutanyoe ureuëng nyang ka na iéleumé nyoe adalah ceureumen bagi ureuëng awam. Ureuëng awam han geutem lhôh droe meunyoe teukeudi ceureumen beukah. Lôn tanyong bak droeneuh mi, andai kata karu ngon lakoe teuh, reuncana tajak bak teungku lé geutanyoe tajak mita naseuhat, trok u rumoh teungku, i teungku pih teungoh geuteupuek peurumoh, ék seuhat nyan? Ék seuhat? Beuteugoh-teugoh. Toh lom masalah Islam gadôh hinoe i duson geutanyoe, yamna'un nasa 'anil ilmi, mencegat orang lain daripada menuntut ilmu. Droe beu-o beuet pakiban cara, gob pun beu ikot pengajian. Óh watée geutanyong, "Hai nyan ho ka neujak meukarat that, lôn neujak u meunasah na pengajian." "Hana meuho meutaju pih. Hinoe ka duek tajép kupi, mi-mi kubayeue." Göt that paih. Bahkan na nyang weueh teulom teungku. Keutika aneuëk kadang-kadang nyoe pernah teujadi. Hinoe hana, hinoe si ureuëng göt-göt mandum, nyoe keujadian gampông lôn teungku. Geukheun bak aneuëk geuh, "Ai, meunyoe katamong dalam dayah han katem kuliah, nyan han kutanggong nafakah, kamita keudroe." Naudzubillah. Teungku, kon cuma aneuëk durhaka bak ureuëng syik, tapi ureuëng syik pula akan durhaka keupada aneuëk. Uroe dudoe eunteuk óh watée aneuëk nyoe geupeusilahkan tamong neuraka, ijaweueb lé aneuëk, "Ya Allah, lôn han lôn tem tamong neuraka." Pakon? Mak lôn hantom peureunah geuyue lôn seumayang. Ayah lôn hantom peureunah geuyue lôn puasa Ramadhan, bahkan kadang-kadang i kamoe meutagun seurimi cot uroe sama-sama, ya Allah. Geutanyong lé Allah, "Toh mak kah?" "Nyang nyan, ya Allah, meunyoe i gampông hideh bak duson lôn hideh Alue Meunasah, ihôi ka dah pak ihôi." "Yah kah toh?" "Nyoe pat nyoe rot uneun bang lah cebol." Geuhôi lé Allah, "Hai, dah pak lah cebol, tamong neuraka." Durhaka ngon aneuëk. Makanya keuwajiban geutanyoe ureuëng syik keupada aneuëk kali peurtama putra. "Iftahu ala sibyanikum awwala kalimatin la ilaha illallah." Bukalah kehidupan anak itu awal kali pertama yang tapeudeungoe bak punyueng aneuëk adalah kalimah la ilaha illallah. Memang aneuëk nyang mantong lam ayonan 2 buleuen, 3 buleuen mata gohlom deuh ikalon, lidah belum mampu bertutur kata. Akan tetapi punyueng nyoe ka deuh ideungoe, Teungku meutuwah, peungoe peudeungoe. Kalon mak-mak jameun watée geucok aneuëk geupeuduek lam ayon hana laén geupeudeungoe. Teutap kalimah thaibah geucok aneuëk geupeuayon geupeudoda idap. La ilaha illallah, kalimah thaibah payong pagée. Uroe tutong batée beukah, kalimah thaibah watée tamaté. Kalimah thaibah peungeuh jalan, woe bak Tuhan watée tamaté. Kalimah thaibah ingat beurijang, uroe malam taingat sabe. Meunyoe han ék lé takheun ngon lidah, Allah, Allah beuna lam haté. Isimak lé aneuëk, bit benar adanya Allah itu esa, wajéb. Toh lom keuwajiban ureuëng syik keu aneuëk. "Muru auladakum bimtisali awamir wajtinabin nawahi, fa inna dzalika wiqayatul lakum wa lahum minan nar." Peurunoe bak aneuëk, "Neuk, nyoe haleue, nyoe hareuem." Yang demikian itu engkau akan terjaga dan terpelihara, begitu pula anakmu daripada api neraka. Peurunoe aneuëk teuhaleue hareuem. Makanya ingat mi, mi hai, óh watée sinyak ipuwoe boh mamplam putik saboh keureutah neutanyong. Bék asai ka ipuwoe, "Oh, kukot carông sinyak lôn jak tajak pajoh lincah," tanyong ilée, hai, nyan boh mamplam nyan pané. Meunyoe ipeugah lé sinyak, "Mak, ata bak lampôh Apa Cem lôn rhom sigoe geulawa 10 boh rhot." "Oh, ku sinyak lôn kot carông," bék trok tingkat nyan bangai. Peugah bak aneuëk, "Neuk, nyan boh mamplam gob, jok pulang." "Alah hai mak, han kujok-jok, jak bayeue ata gob." Na deungoe? Na neudeungoe? Meunan cit lom Teungku neupeurunoe bak aneuëk-aneuëk nyang ka dara, nyang ka meutunangan uroe nyoe peuingat hai nyak tunangan nyan kon lakoe. Jak ngon tunangan hareuem, bahkan zina deungon tunangan leubeh toe daripada kon tunangan. Kareuna meunyoe ngon tunangan bak taduek-duek dua isah lé maok bak punyueng alah, eunteuk kon dua keu cit lom. Andai kata roh tameuzina rhot manikam lam kandongan geutanyoe gohlom nikah. Watée lheueh nikah barô lahé, nyan aneuëk bajeueng. Meunyoe saboh aneuëk bajée geukheun mantong boh tip, meunyoe ka ramé resleting. Peuteuga-teuga that peuingat. Ai, hanjeuet dong foto pre-wedding nyan. Hei, bék keupeue tameumat-mat gob nyan hareuem. Nyoe ka umum uroe nyoe, nikah gohlom raba-raba ka mulai. Alheuh nyan peurunoe lom bak aneuëk, "Neuk, bék meucewek-cewek. Meucewek nyan kon budaya geutanyoe umat Islam, na neudeungoe mi? Na neudeungoe? Ah, putra neudeungoe? Putra, bék? Putra bék. Bék meucewek, peugah bak aneuëk hai nyak bék meucewek-cewek." Nyan meucewek nyan kon budaya Islam, meunan cit droe neubi bék meucewek-cewek, nan deungoe. Kareuna seulama na HP uroe nyoe ureuëng tuha meucewek talôn mudah. Bék meucewek-cewek. Ai, kalon jameun na meucewek-cewek ureuëng. Nah. Hana. Ka tuha geuharé uroe nyoe ka 17 boh cucoe meugeuteuoh taran-taran nyan. Lagée keujadian bak lôn ideh, peureunah lôn kalon. Bak saboh uroe Kak Mah teungoh geucancang bawang, geucancang capli dan reubông kala, reuncana geuneuyak tagong kuah pli. Ban geubuka tong dapu lé Kak Mah ka hana lé pli. Teuingat geuh Kak Mah, oh, sidah rumoh ujong biasa na ipeugét pli, geubeudôh Kak Mah geujak bak rumoh Kak Dah. "Nyak Dah, Nyak Dah, soe nyan yub?" "Lôn Kak Mah." "Oh, Kak Mah lagoe. Neuék keunoe wateuh Kak Mah." Ban geuék Kak Mah wateuh geutanyong, "Hai Nyak Dah, na kapeugét-peugét pli lewat nyoe?" "Alah, hai Kak Mah, hantom kuteumé peugét pli, babah u pih hana lé, ka abéh pajoh iteupée dong. Kon cit ka jingeuk-jingeuk lam tong bak dapu." Ban geubuka tong lé Kak Dah geuteumeung pli ubé noe teungku. Lheueh geuteumeung pli geukheun bak Kak Mah, "Alah, hai Kak Mah, na ubé o teuh aléh kaki, hana meukutoh pih geuseuhôi Kak Mah, kaki, kaki keunoe ka baju keudeh." Lheueh geucok pli bak geuduek-duek bak pintoe dapu geutanyong lé Kak Mah, "Hai Dah, putra Kak Mah, itaca droe keuh ho?" "Oh, sinyak taca lôn ka lheueh jak jok u dayah Lhok Nibong, ka sithôi teungoh." "Oh, bit ka hana meuwét-wét i duson. Beurangkat lôn meuwét-wét." "Oh, ka u Lhok Nibong?" "Nya." "Kak Mah, Kak Mah, putra Nyak Dah, soe nan sinyak droeneuh nyang phon?" "Oh, Teungku Basri." "Hana geuwoe-woe gata hideh dayah Mudi Samalanga nyoe?" "Hana geuwoe-woe, ka beutah ka treb geuhideh." "Hai Dah, Dah, putra. Itaca droe ka na tunangan?" "Soe tem ngon itaca lôn, aleuh tumbon meunan itam klon, oh, kuruting." "Bék meunan, hai dak lagée-lagée nyan itaca kok göt akai." "Meunoe mantong Nyak Dah. Tapeujodoh keudeh itaca droe ngon sinyak lôn Basri jih." "Oh, kok galak lôn ilôn." "Man padub jeulamé Nyak Dah?" "Ilôn Kak Mah meunyoe ngon Teungku Basri dum-dum jeuet, nyan neueu tanda geuneuk tueng." Tapi óh watée tajak kalon dara barô hai aneuëk muda, tatanyong kadang-kadang geutanyong i seulangké, "Kira-kira padub neuk aneuëk geurinyueng keunoe taék?" Geuseuôt laju, "Hana peureulée le that-that, 70 neuk mantong." Nyan bék lé neulakée kureueng, cok silap jak woe laju tadah geutueng. Taék 70 meunyam. Ka keuh ka jadeh neukalon, meuturi ta. Itaca hana ituri Teungku Basri, Teungku Basri hana meuturi ngon dek taca. Ka jadeh nikah. Watée geumeuduek, watée peulami geukeureuléng lé Teungku Basri ateueh aneuëk jaroe dek taca geuneuk kalon, peue bri aneuëk aki mandum aneuëk jaroe. Idek taca pih ureuëng beuet itarek aneuëk jaroe. Malée ureuëng na beuet ka lagée aneuëk geutanyoe babah pha teujeungoe gob. Pajan barô meuturi dek taca ngon Teungku Basri? Ketika malam pertama. Oke, meuka aneuëk miet ka teupeu droe keutan. Bak watée geutôp pintoe lé Teungku Basri, "Assalamualaikum." "Alaikumsalam." Ban geutamong Teungku Basri, "Iye, dek taca lagoe." "Ih, Teungku Basri lagoe." "Ai Teungku, pajan terakhir meurumpok dua?" "Boh peue pajan? Watée beulinggai nèk kah uroe jih kana i Sungai Raya, di beulinggai nèk seupôt ngon tukok gara-gara teungoh keumaén cé." "Oh nyoe, hai, geuteumeung seupôt lom dua goe." Subhanallah, na meucewek-cewek ureuëng jameun. Bék meucewek-cewek neuk meutuwah. Alah, hai Teungku meutuwah, sinyak lôn imeucewek kon ngon ureuëng biasa, ngon soe imeucewek? Ngon teungku. Peuleueh-peuleueh keu teungku, sabab teungku hana alat geupeuleueh-peuleueh. Hana teungku-teungku lam bab nyan. Ai, ka lheueh peristiwa kejadian, contoh geubi keu geutanyoe kejadian Syekh Barsisa. Ibeudôh syaitan watée nyan ipruh aneuëk Syekh Barsisa nyang cukôp tari sibagai putri istana. Meusakét teuk aneuëk raja. Watée ka sakét meu-ubat keunoe meu-ubat keudeh han item puléh. Menjelma syaitan ipeuhi droe lagée sidroe ureuëng tuha jak sah bak raja, "Tuanku, na sidroe aulia Allah ureuëng cukôp taát, meunyoe gobnyan rajah pasti puléh. Pat teumpat gobnyan? Hideh lam guha pulen." Beurangkat raja cok aneuëk dara ba bak Syekh Barsisa. Dua goe saho geupruh ka puléh Teungku meutuwah mustajabah doa. Watée geupuwoe lom aneuëk dara keudeh u rumoh, ka lom terbangkit peunyakét nyang sama. Trok lom Iblih, ijeulma lagée sidroe ureuëng tuha jak sah bak raja, "Ya tuanku, meunyoe dua goe lhée goe geupruh nyan han item puléh, beuna tinggai meulhée malam bak gobnyan." Phon geukeubah, geutulak lé Syekh Barsisa. Tapi deungon peunoh paksaan karena seorang raja, ka keuh Syekh Barsisa menerima dengan adanya. Teungoh aneuëk raja diéh mi meutuwah abu nyang berbahagia, Syekh Barsisa tetap di dalam wiridnya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ijak teuk burông, ha, ijak syaitan, itarek androe aneuëk raja, deuh boh pha. Man aneuëk raja kon hana ijak u blang jih. Tapak hana keunong keuyong mu, hana keunong ceumeukam jih, cukôp mulus Teungku meutuwah. Bak watée teungoh geumeuratéb lé Syekh Barsisa, "La ilaha illallah," roh meukeureuléng, la, meutheun ratéb Teungku. Watée meutheun ratéb teuingat nyoe syaitan, syaitan geutakat igoe keudua, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," roh meukeureuléng lom, la, dua goe meutheun. Watée kali keulhée, terbisik-lah perasaan hawa nafsu sehingga terjadilah berzina. Lheueh geumeuzina ka susah, takot hamil, bocor rahasia. Trok Iblih. Nyan putra ka kapeulaku. Hom ka teujadi nyoe. Ai, na jalan keuluar bak lôn. Pakriban cara? Kacok aneuëk raja nyoe kakoh takue sampoe maté. Man meunyoe teukeudi trok ayah musibah, hai. Ka tanom iyup teumpat droe keu ibadat. Meunyoe trok raja eunteuk kapeugah, tiban tapeugah teuma beuliau ka trok ajai lagée geukeuheundak lé Allah Taala. Raja pasti geupatéh kareuna gata teungku dan ureuëng taát. Maka lheueh geukoh takue aneuëk raja geuseumiyueb iyup teumpat beuliau ibadah. Sibuleuen keumudian trok raja geujak kalon geupeuke aneuëk ka puléh, rupanya hana lé ka maté. Woe raja u istana, isah lé Iblih, "Baginda raja, aneuëk droeneuh maté tidak wajar. Tapi aneuëk droeneuh maté gara-gara dibunoh oleh Barsisa." Pakon geutanyoe? Kareuna ka imeuzina, yoi takot hamil teubongkar rahasia. Meunyoe hana patéh, riwang bak teumpat ibadahnya Syekh Barsisa. Riwang baginda raja geuba punggawa istana geuyue kueh geureumpok putri istana dalam keuadaan teugorok lehernya. Cok Barsisa bak u istana, isalib Barsisa bak watée nyan. Teungoh lam keuadaan teusalib, trok lom Iblih. Itanyong lé Iblih bak Syekh Barsisa, "Hai, soe peulaku droe keuh seuhingga droe keuh teujadi lagée nyoe?" Jaweueb Barsisa, "Nyang keu kah." Na reuncana kah nyoe beuteuleupah dari salib? Nyan keuh nyan nyang lôn tuan harapkan. Meunyoe peureulée gata teubeubaih dari teumpat salib, ka sujut sigoe keu lôn, jeuet lôn peuleueh keuh. Diban cara kusujut, ulée teuikat, jaroe teuikat, ka isyarah mantong ngon mata. Geuisyarah deungon mata, lheueh geuisyarah sujut keupada Iblih, treun Malik Izrail geurintak nyawöng seuketika mati dalam keuadaan kufur keupada Allah Taala. Syekh Barsisa Teungku. 100 thon leubeh gobnyan beurkhaluah ibadat keupada Allah, bisa saja teujatoh dalam peurbuatan zina. Apalagi geutanyoe barô 2 thon teungoh taseumayang, na reuncana. Hana peue peutungku-tungku droe, mon beuruhut nyan geuliwak. Ipo peci-peci lam sagoe Teungku meutuwah, makanya bék meucewek-cewek. Peurunoe bak aneuk. Toh lom keuwajiban ureuëng syik keupada aneuëk. Bi keupada aneuëk harta-harta nyang haleue. Karena geupeugah lé Imam Ghazali, "Innal hasanata al hasanatu ba'daha, wa inna sayyi'ata sayyi'atu ba'daha." Meunyoe tabi keu aneuëk nyan adalah makanan nyang gét-gét, lheueh ipajoh makanan nyan, aneuëk akan tertarik keupada buet gét. Tapi meunyoe tabi makanan nyang hana gét berupa harta nyang hareuem, lheueh ikonsumsi makanan tersebut, tertarik aneuëk nyoe keupada buet hareuem. Karena harta yang halal akan melahirkan darah yang halal, melahirkan daging yang halal, melahirkan kekuatan yang halal. Kekuatan yang halal akan membangkitkan semangat untuk berbuat yang halal. Meunyoe makanan nyang hareuem, lahé asoe hareuem, lahé darah hareuem, lahé gapah nyang hareuem, lahé kekuatan nyang hareuem, maka kekuatan yang hareuem akan terbangkit semangat untuk berbuat yang haram. Beuteugoh-teugoh teungku. Makanya neupeugah lé Nabi, "Man jama'a malan haraman," soe sibarangkasoe nyang peusaho harta hareuem, "tsumma tasaddaqa minhu," lalu icok bahagian harta nyan imeuseudeukah, "lam yakul lahu ajruh," hana meurumpok pahala, "wa kana lahu isruh," nyang geubi lé Allah berupa dosa. Keupeue teuleuh that harta? Makanya óh watée teungku droeneuh geupuwoe péng rumoh neutanyong. Nyang beureugon geujak pot-pot sawét, paleng-paleng lam sibuleuen geujok 1,5 juta, pakon lawét nyoe ka 15 juta, tanyong. "Bang, lôn hana peureulée kaya, Bang. Nyang peunteng, Bang, nyang neupuwoe u rumoh adalah harta haleue. Nyang peunteng harta nyoe barakah." Karena seunang udeb geutanyoe kon ngon kaya, Teungku. Susah udeb geutanyoe kon karena gasien, salah. Meunyoe neupike gara-gara kaya seunang, nyan biet-biet salah, Teungku. Seunang geutanyoe gara-gara até nyoe toe ngon Allah. Nyan peunyebab seunang. Meunyoe biet-biet gara-gara kaya geutanyoe seunang mi meutuwah, maka hana ureuëng inong nyang lakoe kaya klik ateueh rumoh meutingkat. Hana peurumoh nyang moto meukilat geuklik lam moto gara-gara keunong dhot bak lakoe. Kon, na nyang ureuëng gasien cukôp seunang. Cukôp seunang geuh. Pernah teujadi hideh bak lôn. Bak saboh uroe na sahabat ulôn tuan sigoe beuet i Mudi Samalanga geutelepon lôn. "Teungku Husni, keunoe neulangkah bak lôn." "Oh, ka gét, peue teuma na?" "Na boh drien, Teungku." Gobnyan tinggai Blok 7 ideh. Lôn jak teuk u rumoh, watée nyan gohlom na rumoh bantuan, Teungku. Lôn kalon rumoh beuliau cukôp weueh ulôn tuan. Peuleupeuk reumia ka singét, bubong-bubong ôn na tireh 12 boh. Na teurah, teungoh ulôn tuan duek-duek ujeuen raya, Teungku. Maka lôn dueklah bak teurah teuseubut. Teungoh lôn duek-duek bak teurah, deuh lôn deungoe beuliau ngon peurumoh geukhém-khém bubé raya lam rumoh. Cukôp seunang geuh. Jadi peunasaran lôn. Watée geuteubiet lôn tanyong, "Hai, peue seunang that-that ilée dalam ngon ma neuh miet?" Geujaweueb teuk, "Alah, hai Teungku meutuwah, hana lôn tuoh meuceurita. Tapi peue teuma ilée?" "Ruhueng bubong 12 boh." "Man pakon teuma?" "Ayan cuma dua boh. Teungoh lôn thon ujong keudeh, tireh ujong jih, lôn thon ujong jih, rinyah ujong jih." Rupanya geumeuseunan-seunang gobnyan ngon geuthon-thon jih tireh, neukalon. Rupanya kesenangan itu simple. Yang penting hati ini menerima apa adanya dan tidak selalu menuntut adanya apa. Cukôp mangat udeb teuh, Teungku. Itanyoe ka salah uroe nyoe. Susah pakon? Gara-gara hana breueh lam umpang. Padahai breueh lam umpang gohlom teuntée tanyoe pajoh, Teungku. Hana patéh? Hana patéh? Hai, hana patéh? Meunyoe na patéh, dah alasan. Na breueh lam umpang saboh sak, gohlom teuntée tanyoe pajoh. Kadang-kadang lheueh na breueh lam umpang lam sibuleuen nyan, ka lé geutanyoe pesta i sampéng rumoh. Ka seunujoh keudeh bak Apa Balah, an nyang ka peuseujôk lông hideh bak Dek Mulah, an nyang ka khauri ujong rot deh, ka akikah ujong rot deh. Sibuleuen gadôh taputa-puta jak bak khauri, ban takalon breueh ka abéh meububôk. Ujong buet cok breueh tabi keu iték dan keu ma. Soe pajoh breueh nyan? Berarti kon ata droeneuh, ata iték, teuma geusimpan lé Allah Taala meulalui droeneuh dan blang neujok keu iték. Makanya bék susah, Teungku. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Hana makhluk nyang meulata-lata di ateueh bumoe Allah, melainkan Allah ka lheueh geutanggong raseukinya. Nyang susah peue teuma? Kon droeneuh nyoe Teungku, ilôn aneuk ku lapan Teungku. Nyoe teungoh beungoh pih teungoh susah, maka jih kujak bak dakwah, hai tem teungoh, sakira teungoh kujak bidan. Hana breueh singoh beungoh Teungku, hai, hai, bèk susah. Droeneuh nyoe neupeugah, bèk! Singoh beungoh lheueh neuseumayang suboh neukalon Allah geubuka rahasia janji-Nya, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Soe sibarang kasoe nyang bertakwa kepada Allah, Allah akan geubri jalan keluar setiap masalah, dan Allah akan geubri rezeki kepada geutanyoe daripada jalan nyang hana tasangka-sangka. Singoh beungoh, lheueh neuseumayang suboh, ka na ureueng tok-tok pintoe. "Nyak Syah, Nyak Syah." Soe nyan? Mak keuh hai. "Pakon mak ai?" "Si Sayuti ka ibeudôh?" "Ka mak, ka seumanong siat." "I Minah ka ibeudôh?" "Ka cit mak, mandua ka seumanong." "Sidroe teuk?" "I Bidin ka seumanong ju siat." "Ho neuneuk jak mak?" "Lôn neuk jak u keudè Sungai Raya siat, lôn neuk jak bak seunujoh." "Nyang lapan ka gadôh lhèe, tinggai limong kan?" Lhèe droe ka geuba bak seunujoh. Hana trép keumudian ka na lom ureueng tok-tok pintoe. "Kak Syah, Kak Syah." "Soe nyan?" "Lôn Syauki." "Peue teuma neuk?" "Bang Armia ka geubeudôh?" "Ka neuk." "Keupeue keuneuk?" "Meunoe lom." "Dek Zamzami?" "Ka geubeudôh cit." "Dek Abidin?" "Ka geubeudôh cit." "Neupeugoe, neupakèk bajèe siat awak nyoe." "Ho ka neuk jak?" "Lôn neuk jak bak ulang tahun ngon keudeh u keudè Peureulak." Ka gadôh lhèe teuk. Ujong buet tinggai dua. Saboh mantong ipiep nen-nen, saboh teuk, saboh geuab lé yah, saboh geuab lé jih, ka sép. Keupeue teulheueh that breueh teuma. Nyan neukalon, geutanyoe le uroe nyoe susah tanpa sebab, bangai teungku. Seunang kon gara-gara kaya, susah kon gara-gara gasien, peue cit, susah gara-gara até nyoe jiôh deungon Allah. Dan udeb lam donya nyoe memang hana seunang teungku, hana peue jak mita seunang lam donya, hana barang. Karena geupeugah lé Nabi, "Ad-dunya mazra'atul akhirah," donya nyoe teumpat seumula. Teungoh taseumula, teungoh taceumacah, teungoh taceumatok teungku. Teungoh ujeuen rhah uroe teut na seunang, peue pane seunang. Pajan seunang, watèe keumeukoh jih. Makanya i donya nyoe nyang keunyan. Teungoh taseumula, teungoh taceumacah, teungoh taceumatok, pajan seunang lam syuru. Makanya kana ikheun lé awak nyoe kana, ureueng kaya susah, nyang gasien brat lom susah, hana beda dalam donya. Nyang na aneuk susah, nyang tan aneuk brat lom susah, sabe sama hana beda. Nyang na lakoe susah, nyang tan lakoe brat lom susah, pajan seunang lam syuruga. Pajan seunang lam syuruga, Teungku. Hai Teungku, meunyoe ureueng gasien susah, sika seuring kamoe rasa, nyang kaya beutôi Teungku susah, beutôi. Lé geutanyoe gasien asai teungoh malam ka teuingat, nyoe singoh beungoh pat kumutang, singoh teungoh pat kumutang. Susah teungoh tapike pat tamutang. Ureueng kaya kon seubaliknya Teungku, asai ka teungoh malam teungoh teuingat, nyoe singoh soe trok lom awak mutang, singoh soe trok lom awak mutang. Susah keu cit, awak mutang awai gohlom bayeue. Hana seunang. Maka seunang lam donya nyoe Teungku diistilahkan deungon fatamorgana. Meuhi sagai mangat, padahai hana. Pat mangat lam donya nyoe Teungku, pat nyang gohlom na geutanyoe, nyang keuhinan cukup brat mangat. Maka jih keu na di antara droen, meu'ah cakap, kadang-kadang ka lheueh neumeukawen ngon Abang Don. Roh neukalon Abang Din, Abang Din ka geumeukawen ngon peurumoh laén, takalon, "Oh, ku dak meulakoe lôn Bang Din, sacukup brat mangat." Lheueh beulinggai Abang Don neumeukawen teuk ngon Abang Din, barô neuteupeue ka paloe mangat ngon Abang Don awai. Mangat pat nyang hana geutanyoe. Nyang ka na Honda Mio, berhayal dak meuna Honda Vario, kok brat mangat. Lheueh geubloe Honda Vario, yeh, sama silagoe. Nyang ka na Honda Vario hawa geu Nmax, sama nyan na Nmax kok brat mangat. Lheueh geubloe, yeh, sama lagoe. Nyang kana Nmax laén lom, hawa geumoto Brio. Sang meunyoe na moto Brio kubra, mangat hana lé tutong ngon uroe, hana lé irah lé ujeuen. Lé geubloe moto Brio ka hana péng ngon bloe ban. Kon Teungku. Lagée uroe nyoe kana. Kon sering takalon-kalon, kadang-kadang óh ta-eu ateueh leumo, sangkok mangat jeuet keu leumo, ya kan? Leumo hana payah seumayang, leumo hana payah puasa, nyoe bukon? Nyoe, tapi leumo kadang ka barosa ka hawai keu manusia. Hana mangat jeuet keu leumo, watée mak meugang keunong ko teukue. Watée uroe raya haji keunong keu keureubeuen, hana mangat jeuet keu leumo. Lalu kadang-kadang deuh takalon aneuk batée nyang raya-raya kana, sangkok mangat jeuet keu aneuk batée. Hana. Lé aneuk batée ka barosa ka susah hai. Asai kana ureuëng duek nyang ka tinggai nyoe soe teugeuntot lom, soe teugeuntot lom. An nyang kadang-kadang takalon ateueh tanoh kok mangat jeuet keu tanoh, iji adem, ayem, hana susah, hana beuban sapeue pih kon. I tanoh ka barosa ka susah, tiep uroe ureuëng toh ék wateuh. Maka mangat pat nyang hana geutanyoe. Maka jih keu lôn peugah bak gurée, bak gurée, peugah ilôn aléh pajan jeuet keu keuchik, kana meunoe geupeugah. Ha, ipak keuchik ka geureuting ôk hari uroe nyoe. Hana mangat jeuet keu keuchik. Cit tanyoe pak keuchik, na geureuting ôk dah han pak keuchik. Geureuting ôk tu. Ha, lagée ureuëng droeneuh kalon kana. Kok mangat jeuet keu teungku dakwah. Igoe nyan 2 jeuem sagai geupeugah haba watée geuwoe ka 4 juta di jok. Ci ék droeneuh keunong peugah tatasot han ci ék keunong. Nyoe i protokol rhah habéh khutubah meunoe. Nyan padahai kok paih kaya phai, musibah trok keunoe. Maka jih perwakilan keuchik geutreun ju bak bagah, "Ék noe keu mada, takot meupeugah tatasot tu. Takot ukheun ini jalan keluar, tidak keluar jalan, keluar jalan, tidak keluar jalan, jalan keluar, tidak keluar jalan. Tatasot hana jalan tu." Brat Teungku. Makanya nyang peureulée lôn neuk peugah putra mangat pat nyang hana geutanyoe. Ai, ai. Gasien kon peurtanda geutanyoe hana geusayang lé Allah, kon. Bahkan geupeugah lé Nabi, "Man lam yasykur bil qasir, lam yasykur bil kasir, man lam yasykur bil qalil, lam yasykur bil kasir." Ureuëng nyang hana mampu bersyukur deungon dit harta, nyan dak le that-that geubi hana mampu bersyukur. Neupeugah lom lé Saidina Ali, "Soe sibeurangkasoe lam donya nyoe hana ridha keu Allah deungon dit geubi harta, maka uroe akhirat Allah tidak akan ridha kepadanya dengan sedikit membawa amalan." Musibah. Bahkan geupeugah lé Nabi, di antara tanda ureuëng nyang geusayang lé Allah, ureuëng nyan geubi harta seucara pas-pasan. Hana leubeh. Uroe nyoe peureulée 200, seb 200. Singoh peureulée 300, 300 pih na. 2 buleuen keumudian ka peureulée 2 juta lé geutanyoe, ka iteubiet BLT. Kana silop. Hana treb keumudian reuncana aneuëk tapeutamong lam sikula beupeureulée 2 juta teuk, ka iteubiet PKH. Sabe seb, leubeh hana. Nyan keuh nyan tanda ureuëng geusayang lé Allah Ta'ala. Nyan kalon. Makanya bék susah jeuet keu gasien. Ureuëng gasien cukôp mulia. Ureuëng peurtama tamong lam syeuruga Allah adalah ureuëng gasien. Tapi gasien beutaat, bék taát. Meunyoe taát, nyan droe meuikot-ikot ngon Abu Lahab. Gasien beutaat kepada Allah Ta'ala. Dan nikmat rezeki merupakan nikmat terendah. Pakon Teungku peugah meunan? Rezeki nyoe ibarat barang obralan Teungku berupa harta. Harta barang obralan, keu kafé geubi, keu ureuëng mukmin geubi, keu ureuëng taát geubi, keu peureté taát geubi, tamita ngon cara haleue geubi, tamita ngon cara hareuem pih geubi, makanya harta barang obralan. Maka nikmat nyang leubeh tinggi daripada harta peue atra? Sehat. Sehat nyoe leubeh tinggi Teungku. Harta teucukôp jai jinoe, rumoh dua tingkat, moto meukilat, peurumoh teupeuet droe cukôp lagak-lagak Teungku. Tapi geutanyoe Teungku ka keunong peunyakét stroke, na yum lom harta. Ahai, lakoe ka cikok lagée nyan neutueng droeneuh. Ahai tueng tu neukalon. Hana yum. Makanan cukôp mangat-mangat lam golkah Teungku meutuwah, babah teuka meukayap, na arti makanan mangat? Hana. Itanyoe moto teu Alphard meukilat-kilat, han jeuet lé taék ka sakét jantong. Soe ék Alphard jinoe, peurumoh muda ngon supir. Itanyoe Jak ngon tapak, silop han jeuet lé keunong ka keubah tapak, na yum harta. Hana yum teungku. Rumoh dua tingkat han teujeuet éh lé ka sakét jantong, takot rhot tingkat dua uyueb. Taéh tingkat dua takot rhot uyueb lom. Uroe nyoe ka peugöt jambôi keu rumoh ngon peuleupeuek reumia, na yum harta. Watèe tajak bak khauri, ibeuôt keureupuk mulieng igob, teukeujot lom tu, ah, asam urat. Takalon udeueng, meucukéh mantong ka gatai. Meunyoe takalon eungkôt kareng, hana lé ju, hana lé sameungon-ngon lam teuôt, takheun bak gob, "Hai kacok, aqua glah saboh." Ngon aqua glah tapajoh buet na yum harta teungku. Hana. Sehat itu lebih bermakna. Keupeue takaya raya ka sakét teuh? Hana yum harta. Makanya ureueng nyang paleng brat menyesal teungku. Oh watèe lam donya nyoe geupeusapat harta, tapi harta itu tidak pernah bersedekah. Harta itu tidak pernah dia peruntukkan di jalan Allah. Oh watèe maté teungku, harta nyan icok iwaréh. Lheueh icok iwaréh geutanyoe, iwaréh sikhan imeuseudeukah ateueh nan droe, sikhan ipajoh. Uroe akhirat eunteuk takalon teuh lé geutanyoe po harta. Hék tapeusaho uroe malam, ujeuen rhah uroe teut. Waréh geutanyoe geupeusilahkan lé Allah tamong lam syeuruga deungon sabab imeuseudeukah harta geutanyoe keubah. Lé geutanyoe geupeusilahkan tamong lam neuraka. Teulah teupuhan. Teulah neupuhan. Keubah beuleu lom. Leubeh-leubeh teungku geutanyoe nyang ka tuha, ka sakét-sakét uroe nyoe. Jinoe teungoh tapeugöt rumoh kamba cukôp indah ka tacét, bahkan spring bed osean lom, sipré cukôp mewah, malam phon ban taéh inan bak kamba nyan ka beulinggai teuh simalam tateumeung éh. Lheueh maté geutanyoe rumoh nyan rhot keu peurumoh teungku. Ipeurumoh imeukawen laén, ipuwoe teuh lakoe barô, ipeuéh bak ranjang nyan, itanyoe hideh lam uruek meutahéng teuk, kon bak reudôk teungku, bak geulanteue nyan. Teulah teungku. Makanya bèk meuseudeukah-seudeukah tumpôk beuleu harta nan deungoe teungku. Bèk meuseudeukah-seudeukah. Sabab ka seuréng lé geutanyoe. Asai jak Jumaat meunyoe ka trok kotak amal ikeue sikapét pura-pura meuratéb. Cukôp seuréng taeu. Rupanya ban geubleut mantong na kotak amal geupét lom sigoe teuk. Oh, hai taeu tu. Teulah teungku, teulah. Gét that jai ureueng ka teulah uroe nyoe teungku. Ureueng-ureueng nyang ka maté lam kubu geumeulakèe bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana, neubi keu lôn watèe siat lôn riwang lom u dalam donya. Lôn neuk meuseudeukah, lôn peubuet ibadah keupada Droeneuh, hai Po Rabbana." Geujaweueb lé malaikat, "Hai, peue hana geubi watèe udeb lam donya uroe jih? Hai, 30 thon masa gata udeb, 40 thon, 50 thon, 60 thon, ho ka ba watèe." Geutimplak lé malaikat, naudzubillah. Makanya susah nyang peurtama gara-gara até geutanyoe jiôh ngon Allah. Pakon jiôh? Al-bu'du 'anis shalah. Karena geutanyoe hantom taseumayang. Na peureulèe beususah, geupeugah lé Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, meunyoe peureulèe beususah mangat, na limong cara. Nyoe salah saboh neupeubuet daripada limong nyoe, insya Allah susah bèk yo neuh. Nyang peurtama penyebab susah karena geutanyoe hantom seumayang, susah. Até geutanyoe jiôh ngon Allah. Nyang keudua penyebab susah al-bu'du 'anil Qur'an. Jareueng tabaca Qur'an. Padahai geupeugah Al-Qur'an nyoe asy-syifa, menjadi penyembuh. Setiap penyembuh pasti ubat, setiap ubat gohlom teuntèe sembuh. Maka ngon sering tabaca Qur'an badan seusehat. Bahkan terbukti menurut penelitian doktor, ureueng sering baca Al-Qur'an maka ibarat sering senam lidah. Lidah nyoe meusambong urat jih ngon utak rayeuk teungku. Meunyoe sering meugrak-grak lidah bak tabaca Al-Qur'an, maka ureueng nyan han keunong peunyakét pikun, han jawai. Karena watèe tabaca Qur'an neukalon lidah geutanyoe, walau ka keudeh sigoe, ka kukeue, ka u sampéng. Maka bahasa nyang paleng indah bahasa Qur'an. Na paneut, na panyang, keu lagèe bahasa geutanyoe ka hana tatanyong, "Hai Kak Cah, pajan neujak bak lôn?" Hana, hana bahasa Aceh, bahasa Qur'an nyang na lagèe nyan. Makanya orang yang sering baca Qur'an, han jawai. Nyoe bak salah muphom, bèk enteuk na nyang jawai hinoe dusun nyoe ka neupeugah beu baca Qur'an. Kon meunan, kon meunan. Ureueng sering baca Qur'an han jawai. Toh lom penyebab jeuet keu susah, isyanu lil walidain. Karena geutanyoe durhaka ngon ureueng chik. Ingat, bangai-bangai dua droe ureueng nyan mampu geupeulahé geutanyoe carông. Carông-carông geutanyoe aneuk hana mampu tapeulahé dua droe ureueng bangai nyan. Neuk, ingat neuk. Geutanyoe berhasil uroe nyoe jeuet keu ureuëng mulia. Jeuet keu ureuëng carông panutan masyarakat gara-gara dua droe ureuëng bangai nyan neuk. Geuboh teunaga uroe malam geuhira geutanyoe. Mak geutanyoe sikureueng buleuen geukandong. Ayah geutanyoe lam uroe tarek geumita raseuki. Lam ujeuen rhah neuk meutuwah, mandum ayah neuk gata akan tateumeung rasa eunteuk. Mandum ayah jeuet hana keudroe, nyang peunteng na keu aneuk neuk meutuwah. Maka ingat, meunyoe hana ridha dua droe ureuëng syik, hana peue tapeuhayeue-hayeue droe, phang pho geutanyoe udeb lam donya, rayang-rayo udeb lam donya. Meunyoe nyang inong-inong, lakoe-lakoe hana geubri lé Allah Taala. Beuteugoh-teugoh that neuk meutuwah. Karena ridhallah biridhal walidain. Meurumpok ridha Allah karena ridha dua droe ureuëng syik. Sukhtullah bisukhtil walidain. Meurumpok murka Allah karena murka dua droe ureuëng syik, beuteugoh that-that. Makanya geupeuingat geutanyoe, "Fala taqul lahuma uff, wala tanharhuma, wa qul lahuma qaulan karima." Bék takheun ah keu ureuëng syik. Bék tadot-dot ureuëng syik, tapi pakriban cit bertutur katalah dengan kata yang lemah lembut. Doa nyang paleng mustajabah, doa dua droe ureuëng syik. Uroe nyoe geutanyoe ka lalée, jak bak Abu Pulan, jak bak Abu Pulen, kon doa ulama hana mustajabah, tapi ingat, hai, abu i rumoh jauh leubeh mustajabah, nyoe tuwoe geutanyoe uroe nyoe. Leubeh-leubeh ulôn tuan kalon ngon yah tuan, ngon ma tuan. Nyoe ka salah muphom uroe nyoe. Ingat, tidak ada istilah mantan mertua, hana lam agama tu, hana. Nyang na mantan istri, mantan suami, mantan mertua hana. Nyan mak neuh, nyan yah neuh. Lé geutanyoe watée jak kalon dara barô, nyan biasa pujoe-pujoe, itajong lé gob. Soe dara barô gata? Oh, cucoe ulama, peureté keuturonan keuranian, camat ngon bupati. Oh, watée ka meucre teuh gob, hai ka meucre lé gob. Rupanya cucoe ureuëng pungo kalon. Dachat nyan. Ingat, isyanul lil walidain, durhaka deungon dua droe ureuëng syik, susah udeb geutanyoe lam donya. Teuh lom jeuet keu susah, karena musahibul lil jalsais su'. Tameungon lé geutanyoe ngon peureté ureuëng brok-brok akhlak. Bék neumeungon ngon ureuëng brok akhlak. Teungoh taduek-duek lé geutanyoe ka trok gob. Hai, ka peugah bak ngon kah. Uroe nyan lhée uroe ipeugah imutang, nyoe ka peuet buleuen gohlom ibayeue ka lé geutanyoe hana muphom cap. Teungoh taduek-duek ka trok ureuëng laén lom, ka peugah siat bak ngon kah, bék gadôh i WA-WA lakoe lôn, ipeugah droe peulakor kupéh kah-kah ka lom. Bék meungon-meungon ngon ureuëng brok akhlak. Teuh lom peunyeubab jeuet keu susah. Adami ridha bitaqdirillah. Han tateurimong lagée nyang ka lheueh geuteuntukan lé Allah Ta'ala. Han tateurimong. Han tateurimong gasien, han tateurimong bangai, sapeue han tateurimong. Untông Allah mantong geuteurimong geutanyoe. Sakira han geuteurimong geukheun lé Allah, boh ka teubiet dari bumoe lôn meunyo han geuteurimong, ho droeneuh jak. Padahai ka lheueh geupeuingat geutanyoe lé Allah, "Wa asa an takrahu syai'a wa huwa khairul lakum." Kadang-kadang nyang gata beunci, padahai nyan kheueh nyang paleng gét keu gata. "Wa asa an tuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum." Kadang-kadang nyang gata harapkan, nyan kheueh nyan nyang paleng brok keu gata. "Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Allah nyang leubeh teupeue peue nyang leubeh cocok keu gata, seudangkan gata hana taturi teuh nyang gét keu diri gata. Hana taturi teuh. Makanya na nyang geubi keu geutanyoe lé Allah Ta'ala meuhi nyan musibah. Padahai reuncana Allah meulewati nyang hana gét teuseubut geuneuk angkat deurajat geutanyoe meunjadi ureuëng gét. Na nyang kadang-kadang geubi keu geutanyoe seucara lahé pandangan mata ié gob sang cukôp brat gét. Padahai kon, geuneuk peurhot deurajat geutanyoe meunjadi ureuëng nyang paleng hina. Toh cuntoh. Lagée cuntoh meuseu hinoe di duson geutanyoe Alue Meunasah na sidroe peumuda nyang beureukan ijih hana iteu'oh sabu-sabu teungku. Tapi tiba-tiba ka idrop jih gara-gara ngon sabu-sabu iteumeung 2 on lam kéh. Lheueh idrop nyan keumudian ipeuék mahkamah. Ipéh palée, 20 thon lam peunjara. Meurumpok rupanya dispensasi ubé ôk, tinggai 10 thon. Icoklah dari peunjara Idi, ipinah u peunjara Lhokseumawe, keulas 2A. I peunjara Lhokseumawe hinan na peugét beuet, Teungku. Ulôn tuan kadang-kadang uroe Jumaat lôn seumeubeuet. Kadang-kadang uroe Hamèh lôn seumeubeuet lam peunjara. Hinan wajéb jamaah, hinan wajéb apai Quran. 10 thon si nyak meutuwah nyan tinggai lam peunjara, Al-Quran ka jeuet jiapai, kitab ka abéh jeuet, iwoe u gampông ka jeuet idong imum. Soe göt tinggai duson Alue Meulasah ngon tinggai lam peunjara, Teungku? Nyan kan, meunyoe tinggai Alue Meulasah mi seumayang that. Nyan keuh bukti, kadang-kadang geutiek geutanyoe lam buet hana göt, tujuan Allah geuneuk angkat deurajat geutanyoe meunjadi ureuëng göt. Makanya óh watée na manusia rhot lam brok, nyan bék langsong neuceureuca, kadang ukeue leubeh göt jih daripada droeneuh. Hai tajangkau nyan. Sebaliknya, sebaliknya, na ureuëng lam gampông geutanyoe nyang beureukon sapeue tan jeuet sigam beureu'ang-beureu'ung, uroe nyoe ka jeuet keu anggota DPR u Jakarta. Cukôp hayeue kah ka jeuet keu anggota DPR? Rupanya watée jeuet keu anggota DPR mi mubuet teuh korupsi. Sampai jih lam peunjara, lam peunjara hideh mi seumayang tan sapeue han, maté lam maté dalam keuadaan maksiat. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun deungon istidraj. Meuhi sagai nikmat supaya geutanyoe nyak jiôh ngon Allah Ta'ala. Maka peue nyang geubi nyang keu nyoe nyang paleng göt? Nan neudeungoe mi? Ahaha, nan deungoe. Putra nan deungoe. Ya, hana meuteupue piléh. Tamong bak sot. Selanjutnya, putra lom keuwajiban ureuëng chik keu aneuëk. Tanamkan di dalam até aneuëk rasa cinta kepada Baginda Rasulullah. Karena geupeugah lé Nabi, "Addibu auladakum bisalasi asya." Peurunoe lé gata akan aneuëk-aneuëk gata lhée peukara. Yang pertama, hubbi nabiyyikum, cinta kepada nabi kalian. Yang kedua, wa hubbi ahli baitih, cinta kepada zuriat-zuriat Nabi seperti habaib, sayyid dan sebagainya. Yang keulhée, wa tilawatil Quran, peurunoe aneuëk gata cara baca Quran. Subhanallah, na neukalon si nyak beuet meunoe. Ahaha, na neukalon si nyak beuet meunoe. Na galak neu model nyan? Galak neu? Maka bék neujok-jok u balée, boh neuutiet-utiet keudroe di rumoh jeuet keudroe beuh. Meunyoe galak peubeuet. Han jeuet lôn teukuk jok u balée. Watée ka neujok si nyak u balée, nyan bék lagée neupeuleueh kaméng, ho ya iplueng-iplueng, peue ya irot-irot, hana glah ngon Allah. Tiban cit, beuna ikatan batin droeneuh ngon gurée si aneuëk. Beuseuring konsultasi, "Teungku, si nyak lôn peue malam hana ijak beuet. Teungku, si nyak lôn óh na ka ibeuet." Tajak kontrol, iéleumé nyang na bak gurée beubit-bit teusalurkan keupada aneuëk, barô glah geutanyoe deungon Allah. Bék meuka neupeuleueh laju. Oh, jeuet neupeubeuet keudroe, peubeuet keudroe i rumoh. Nyoe listrik geutanyoe hinoe nyoe kon barosa na kan? Barosa. Uroe jih hana lagée nyoe. Mantong udeb ngon panyöt pot, panyöt culot biasa, na teuingat neuh mi? Na teuingat neuh? Ha, meunyoe nyang ubit-ubit retak nyoe hana iteu'oh, neuk-neuk na kateu'oh, panyöt pliek na kateu'oh neuk? Hana kan, hana mi teu'oh tan. Droeneuh mi na teuingat neuh panyöt pliek? Teuingat neuh kan? Pakiban nyang geukheun panyöt pliek? Ha? Takrif panyöt pliek pakiban? Definisi daripada panyöt pliek secara terminologi hana suah etimologi keudeh. Tiban nyang geukheun panyöt pliek? Plôk ubat sirop ka na, geupeuruhueng bak tutôp, geuboh pontet geutangen, culok ija brôk, boh minyeuk gah. Teuingat neuh peue hana? Asai tatot cukôp peungeuh, nya kan? Tapi singoh beungoh lam idong teulagée pliek, maka jih geukheun panyöt pliek. Ladôm ka meutamah beukeumbang bacut teuk ka na panyöt semprong, na teuingat neuh? Asai ka seupôt ka geuhôi geutanyoe lé mak keuh. Hai nya, ka sampôh semprong siat. Cok ija brôk sampôh semprong geutanyoe. Semprong ka abéh gleh, muka ka abéh madang. Teuingat neuh kan? Nya. I rumoh lôn watée nyan na panyöt pumpa, teungku, panyöt seunungkeng. Nya, panyöt seunungkeng. Nyang batat-batat icok puréh pakiban cara bék jadeh beuet, nyang keu kawöh nyan icok. Pokok jih bék beuet. Nyan ka maju bacut teuk. Walau watée nyan mantong panyöt phop, panyöt culot biasa, gohlom na listrik peungeuh lagée nyoe, tapi masya Allah, Meunyoe tatamong keunoe u duson geutanyoe rot jalan nyan karab mandum rumoh lheueh mugreb ureuëng beuet Yasin watée nyan, maka jibarakah. Peue nyang tapula jeuet keu buet. Tadeungoe rumoh jih, "Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin." Tadeungoe ujong rumoh jih, teungoh geubeuet surat Waqiah, "Idza waqa'atil waqi'ati laisa liwaqa'atiha kadzibah." Tadeungoe rumoh jih teungoh geupeubeuet aneuëk geuh kan? Ha, watée nyan mantong manyum tika keudroe, mantong na ureuëng manyum tika jinoe. Umi ulôn tuan, ulôn tuan kon ureuëng kota mi. Ulôn tuan ureuëng buloh, ureuëng gampông. Ubit-ubit ulôn tuan, mi ulôn tuan geumanyum tika watée nyan. Nyan bak jaroe geuna seukeut geukheun. Seukeut kan, meunyoe seuneungkreuk ngon EEU kan? Ha, seukeut. Nyang biasa geuseukeut seukée keunan, crot, geujeuet keunan, crot, geujeuet. Nyan biasa meunyoe mak nyang na-na beuet watée dara goe jih, watée tuha mungken hana pat lé geujak beuet kareuna ka jiôh ngon teungku, geupeubeuet keudroe keu aneuëk. Geuhôi aneuëk, keunoe duek. Dua boh geuyue duek rot uneuen, saboh geuyue duek rot wie. Ikat nyan geumanyum tika keudroe. Crot lé geutarek. Crot lé geutarek. Crot lé geutarek. Geukheun bak abang, "Abang, ci baca." Ibaca lé abang, "Abu Tausi, dai hadu Daudi," kaseb nyai kah. "Kakak, gét mamak. Ba teu bari dua, ba, ba yu bari dua, ben ba jiko bari dua, bon, ban, ben bon ta teu bari dua, tan ta yu bari dua, ten ta jiko bari dua, ton, tan, ten, ton," kaseb nyai kah. Adék saboh teuk. Adék ci baca adék, gét mamak, ye, bah, ta, cah, jim, hah, ka, da, cah, ya, joh, cin, cin, cat, lat, ta, lah. Masya Allah. Lheueh geupeurunoe beuet watée nyan neukalon ma jameun, bèk neupike ma jameun bangai. Leubeh bangai ma uroe nyoe. Lheueh geupeurunoe beuet aneuëk, jeuet taéh watée nyan. Gohlom. Nonton TV teungku nyoe, pane TV jameun. Meunyoe na hideh bak rumoh ujong, bak rumoh ureuëng kaya, tok saboh sagai TV. Nyan pih lagée jeunila payah buka meunan keunan. Nyang na siaran TVRI, meunyoe uroe Minggu si Siateng nyang na deuh. Filem si Unyil, bobo laén pane na teuma. Hana jameun. Tapi peue cit han geubi éh ilée geupeurunoe cara meubaca. Mak cukôp carông jameun. Buku ék noe panyang jameun na teuingat nyoe mi. Buku CBSA kan na, cara belajar siswa aktif. Nyan buku nyan han lôt tah biasa payah gulam. Sabab tah lé geutanyoe watée tajak sikula jameun umpang teupông geucop lé mak, na teuingat nyoe kan? Maka jih rot keue meuri laju segitiga Bermuda. Ha? Nyoe ilôn cukôp teuingat lôn teungku. Meunyoe geubloe bajée jak sikula jameun, geulaksa geubloe beuitheung glah imong, nyoe kan? Beuitheung glah imong. Hai teungku, tiban cara tasok ubé raya keuieng, ikat ngon talon nilon. Maka jih asai uroe Senin watée seunam pagi, plak pluk, plak pluk, plak pluk, ibu sipatu. Ubé raya ipatu, culok kora rot keue. Makanya óh watée geuadée bajée sikula lé aneuëk na nyang tanyong, "Hai, Abu Sinyak ka geujak SD lom nyoe?" Sabe ngon luweue yai. Teuingat na tanyong kan? Meunyoe meutungki, hana peureulée peugah lé, karab mandum geulaksa meutungki uroe jih. Sabab peunyakét langganan peuet macam uroe jih, rapuk, tungki, purée, aleuh nyan kudée buta. Nyoe na trok keunong. Alah, sok hana. Sipeureuté-peureuté pasien kudée buta awai nyan mandum. Nyoe, hana peue tapeuhayeue droe. Nyan jameun, tapi mak jameun cukôp carông. Geucok buku geupeurunoe aneuëk nyak, ci baca nyak, han jeuet lôn mamak, deungoe mamak peuija. I, N ngon i, ni, B ngon u, bu, D ngon i, di, ulang nyak. Ini Budi, ini Wati, Budi melihat tupai, tupai itu lari, kerbau Pak Madi tiga ekor, tiga ekor. Na teuingat buku nyan? Nyan galak uroe nyoe. Tika payah tabloe, aneuëk tan jeuet imeubaca, meunyoe Quran sidroe suek. Soe carông ma jameun ngon ma jinoe? Nyan neukalon ai, cok aneuëk peurunoe Quran. Yang namanya aneuëk miet, metode cara peurunoe berbentuk lagu-lagu jih. Tiban cara tapeurunoe makhrajul huruf ngon lagu jeuet. Neudeungoe beugét. Peurunoe aneuëk neuk, mamak neuk peurunoe adék cara baca alif nyang beutôi. Tiban cara mak deungoe neuk. A, awali, a, a, na. Wa minal mu na mu a, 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 i, a, a, i, a, i, i, hi, a, un. Wa a u u nal a i u. Ikheun lé aneuk, "Mama, mama, tambah satu lagi ba." Tamah laju saboh teuk. Ba, ba, wali, ba, ba, na. Wa minal mu na mu ba, ba. Aba, abiba, abi, abi, bihi, abon, wa abu, bunal, babi, bu. Lagèe nyan neupeurunoe sinyak. Soe teupeu gara-gara neupeurunoe sinyak lagèe nyan, yah-yah sinyak geutem meurunoe lom. Meunurot lôn deungoe, hai, cukôp seungab keu mandum neu. Raseuki ka geutem beuet Quran lom. Peurunoe aneuk cara baca Quran. Jinoe hana teurasa mi. Pajan barô meurasa óh watèe geutanyoe lam ruang ICU mi. Takalon ateueh mak gob iduek aneuk bak ulèe ibaca Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Ijak aneuk keudua iduek bak keuieng mak teungoh sakét lam ruang ICU. Ibaca Al-Quran, "Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin lara'aitahu khasyi'an, lara'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah." Itanyoe teungoh sakét, meusaboh aneuk hanjeuet baca Quran, cukôp weueh teuma. Lapan aneuk ubé-bé raya boh sapai meusaboh hanjeuet baca Quran. Nyang keu watèe nyan barô tarasa. Na cucoe teumi barô ibeuet Iqra lhèe, mungken mi. Teungoh geutanyoe na dak lam ruang ICU icok Iqra lhèe iduek sampéng geutanyoe, "Nèk, ta a ba, sa a ta, ta ta a." Mungken, mungken. Nyang meunyoe singoh maté uroe nyan geuring that nyawöng Malik Mawon. Teulah. Teulah teuh meunyoe aneuk hanjeuet beuet Quran. Jinoe gohlom teurasa, rasa eunteuk nyoe pukon. Artinya selanjutnya peurunoe aneuk, tanamkan rasa cinta kepada baginda Rasulullah. Karena cinta kepada baginda Nabi sebagai bukti sempurna iman sidroe-droe manusia. Meunyoe na manusia hana cinta dan hana sayang kepada Nabi, maka imannya perlu dipertanyakan. Tapi ingat, cinta kepada Nabi peureulèe bukti. Lagèe miseue ikheun lé sidroe aneuk muda, "Dek, lôn cukôp cinta kepada gata." Ipatéh meunyoe hana bukti. Hai patéh. Makanya cinta tanpa bukti itu kepalsuan. Bukti tanpa cinta itu sialan. Pakon teungku peugah meunan, gadôh bloe-bloe lé geutanyoe kado ulang tahun keu aneuk dara, tahu-tahu ka imeukawen lé gob ipeuplueng panggang, makon sial. Ka sial neuh lah. Makanya cinta beuna bukti, bèk gadôh bloe-bloe bukti, tapi jadèh hana, bangai. Nyan na korban sang. Na korban atra nyan. Beuteugoh-teugoh that. Ladôm ka cuma ipeuplueng panggang, ngeue-ngeue apui habéh gadôh. Bangai. Maka, meunyoe cinta kepada Nabi beuna bukti. Kana ikheun meunoe ikheun kana, gaséh sayang keu Nabi. Kon lah arti maulid saja tatauladan akhlak Nabi nyang meubudi that mulia, tatauladan akhlak Nabi nyang meubudi that mulia, gaséh sayang keu Nabi. Beuna bukti nyang nyata, tapeubuet buet geusuroh, peujiôh nyang geularang takwa. Gaséh sayang keu Nabi, Allah bri syeuruga lam donya, udeb seunang, akhirat mulia. Gaséh sayang keu Nabi, Keulah arti maulid saja tatauladan akhlak Nabi nyang meubudi that mulia. Buktikan. Na sayang keu Nabi, alamatul mahabbah husnul ittiba. Di antara tanda cinta, jroh geutanyoe taikot nyang jroh-jroh nyang na bak Nabi. Karena nyang na bak Nabi, hana nyang hana jroh mi meutuwah. Karena Allah neupujoe akhlak Nabi, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Gata, hai Muhammad, sungguh memiliki akhlak yang sangat agung. Pakon bak Nabi geupeuduek akhlak agong? Karena Nabi geujadikan lé Allah sebagai tauladan contoh keu geutanyoe umatnya. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Kon cuma qudwatun, uswatun, menjadi contoh teladan yang baik. Pat beda uswatun ngon qudwatun? Qudwatun juga ikutan, uswatun juga ikutan. Meunyoe qudwatun hanya untuk orang tertentu, tapi uswatun segala taraf masyarakat menjadi contoh teladan baginya. Masa ubit Nabi jeuet keu contoh teladan aneuk miet mantong ubit-ubit. Masa remaja Nabi menjadi tauladan bagi aneuk remaja. Masa dewasa Nabi menjadi tauladan bagi ureuëng dewasa. Ketika berumah tangga Nabi menjadi contoh teladan bagi setiap suami. Óh watée berdagang Nabi menjadi contoh teladan bagi setiap pedagang. Uswatun hasanah. Nyan neukalon. Maka di antara akhlak Nabi nyang wajéb geutanyoe ikot teuh. Nyang ubit-ubit ilée, meunyoe nyang rayeuk-rayeuk sika han mampu teungku. Nyang ubit-ubit mantong. Di antaranya teuh, Nabi hantom pernah geuhôi keungon deungon nama nyang brok-brok hantom. Neukalon panggilan Rasulullah kepada Abu Bakar As-Siddiq, kepada Saidina Umar Al-Faruq, kon lagée geutanyoe. Geutanyoe na ngon tagak itam bacut sikling dahôi. Meunyoe igoe meusu-meujungkat ukeue nyan sikapah aju ibokir. Meunyoe na ét bacut-bacut nyan sikai cebol. Seuréng lé geutanyoe. Karena jih aneuk kaôi, nyan biasa taôi, meunyoe kon ikaôi tahôi, igadée tahôi. Keu that paih lé geutanyoe. Nabi hana lagée nyan. Maka tiru akhlak Nabi, bék hôi keungon deungon nama nyang brok-brok, hana gét. Nyang keudua, Nabi hantom pernah geupeubeda antara ureuëng kaya ngon ureuëng gasien, antara pejabat deungon rakyat, karena di mata Nabi po that manusia semua sama. "Inna akramakum indallahi atqakum." Yang paling mulia di sisi Nabi itulah mereka yang paling mulia di sisi Allah. Soe ureuëng nyan? Itu mereka yang paling bertakwa kepada Allah. Maka pernah terjadi, bak watée baginda Nabi neumeuduek musyawarah deungon pembesar-pembesar Madinah, peunoh masjid Madinah. Hana treb kemudian trok salah sidroe utusan daripada ureuëng gasien teungku, bernama Jabir bin Abdullah. Ubena tokoh-tokoh watée nyan merasa sinis melihatnya Jabir karena ureuëng gasien. Geudong Jabir hana pat lé duek watée nyan. Geupeugah Nabi geuhôi Jabir, "Jabir! Jabir keunoe, Jabir keunoe!" Geuyue duek i sampéng baginda Nabi. Watée ka trok i sampéng baginda Nabi, geuplôh bajée jubah Nabi geupeuduek sebagai alas tempat duduknya Jabir. Tentunya Jabir han tega geugiduek bajée mulia, geucok bajée nyan geulipat, geucom, geujok pulang keupada baginda Nabi. Subhanallah. Nabi hantom pernah geupeuhina ureuëng laén tu. Kon cuma sesama Islam. Bahkan geupeumulia kafé lé Nabi. Kafé geupeumulia. Maka beuteugah-teugah teungku. Meunyoe kafé nyan kon kafé harbi, tapi kafé zimmi nyang udeb hinoe di Aceh ibayeue pajak, nyan sama desya tacok hareuta jih lagée tacok hareuta ureuëng Islam. Makanya bék lé geutanyoe, "Allahu Akbar, pu Allahu Akbar," teungoh cuat ragop. Lagée baroesa Syahroni ka abéh hareuta Jakarta, pu Allahu Akbar, ya. Menteri Ekonomi lam pu lam uya kuya, abéh peue-peue nyang na, ka Allahu Akbar. Ikamoe ilok teumamé teungoh jalan-jalan santai, gohlom iteumé bi hadiah, ka abéh peuplueng hadiah. Nyan putra Allahu Akbar nyan teungoh tameurampok, dau. Desya. Desya teungku meutuwah. Alheuh nyan lom, cikalon keujadian baginda Rasulullah geupeumulia sidroe Yahudi. Na pernah neudeungoe seujarah nyan mi? Hai, lakée tapeugah haba ngon tukoe u lagoe, abéh deungoe mandum, ya. Hai. Na teuingat neu seujarah Nabi geupeumulia Yahudi? Hana teuingat peue hantom neudeungoe ataupun sifeueng kon hantom deungoe? Alah, sok-sok na hai. Pernah bak saboh uroe baginda Nabi geujak u pasai kota Madinah. Ci lôn teh-teh duek mangat beuh, lôn ureueng droeneuh duek mandum. Oh, mangat lagoe. Oh, ya. Bak watée trok u pasai kota Madinah, igrôp-grôp lagoe nyoe. Ka. Nyoe tasewa mandum ka? Teungoh igrôp-grôp, nyoe teungoh igrôp-grôp. Bak watée trok Nabi bak pasai kota Madinah deuh geukalon. Lam lungkiek daripada pasai kota Madinah sidroe Yahudi buta nyang teungoh mita seudeukah. Bak babah daripada Yahudi nyan mi meutuwah abu nyang berbahagia, 24 jeuem iteunak Nabi nyang keunyan pangkai keu mita seudeukah jih. Geupeutoe Nabi, geupeutoe, geupeutoe. Meunyoe jadeh geutanyoe bak kok itagidam beumaté laju keudeh. Nabi kon. Geusah bak punyueng Yahudi nyan geutanyong Nabi, "Na deuk teuh?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Deuk lôn." "Meunyoe deuk tapreh inoe siat." Geubeudôh Nabi geuwoe u rumoh. Geutanyong bak Aisyah, "Aisyah, na leubeh makanan?" "Alah, ya Rasulullah, nyang na dua krek teuk ruti sagai keu peusiapan geutanyoe dua eunteuk malam." "Aisyah, Allah Maha Kaya, akan geubri raseuki laén keupada geutanyoe. Na ureuëng laén hamba Allah nyang leubeh beurhajat keupada makanan, tabi keunoe Aisyah." Geucok dua krek ruti lé Nabi. Beurangkatlah keumbali lam pasai kota Madinah. Geupeutoe ukeue Yahudi nyan geuwiet ruti bacut-bacut, deungon leumah leumbot geuculok lam babah. Kon siuroe dua uroe, Teungku. Meunurot seujarah, 4 buleuen peunoh Rasulullah geusuleueng makanan lam babah Yahudi buta teuseubut, nyang bak babah jih nyan iteunak icaci maki baginda Nabi. Nyan neukalon akhlak Nabi, subhanallah. Keutika baginda Rasulullah ka wafeuet, neugantoe khalifah oleh Saidina Abu Bakar. Lalu neutanyong lé Abu Bakar bak Aisyah, kareuna Aisyah aneuëk Saidina Abu Bakar, "Seulama ulôn tuan duek sibagoe khalifah neuk meutuwah, peu kheueh na buet Nabi nyang gohlom ulôn tuan keureujakan?" Geujaweueb lé Aisyah, "Ayah, sang hana, Ayah." "Neuk, ci ingat-ingat lom." "Oh na, Ayah. Lam tieb cot uroe baginda Nabi geucok dua krek ruti geujak lam pasai kota Madinah. Geujak suleueng makanan keupada Yahudi buta nyang teungoh mita seudeukah. Meunyoe meunan neuk, tabi keu lôn dua krek ruti." Geucok dua krek ruti lé Saidina Abu Bakar beurangkat lam pasai kota Madinah. Deuh geukalon dari jiôh lam lungkiek pasai na sidroe Yahudi buta nyang teungoh mita seudeukah, mulotnya komat-kamit, tapi hana geuteupeue lé Abu Bakar peue teuma teungoh diucab. Geupeutoe, geupeutoe, geupeutoe lé Abu Bakar. Seumaken toe deungon Yahudi teuseubut, seumaken jeulaih deuh geudeungoe rupanya iteunak icaci maki baginda Rasulullah. Teugleng Abu Bakar. Watée nyan Abu Bakar geuklik geumoe geurok ie mata, "Ya Allah, nyoe keuh ureuëng nyang geusuleueng makanan lé baginda Nabi meubuleuen-buleuen. Ureuëng nyang teunak droeneuh baginda Nabi, ureuëng nyang caci maki baginda Nabi." Geuklik Abu Bakar. Lalu geubeudôh Abu Bakar geupeutoe rabinéh Yahudi nyan, geusah bak punyueng, "Na deuk keuh?" Iseuôt lé Yahudi nyan, "Deuk aku." Hana itu soe. Soe nyang tanyong nyan? "Meunyoe deuk hah babah," geukheun lé Abu Bakar. Bak watée hah babah, bibit leupak geuculok lam babah hai. Ikheun lé Yahudi nyan, "Hai, cukôp gasa-gasa lagoe, hana sama ngon awai." Watée ikheun hana sama ngon awai, geuseuôt lé Abu Bakar, "Na katusoe ureuëng awai nyang suleueng makanan keu kah?" "Hana." "Droeneuh soe?" "Lôn nyoe Abu Bakar." Bak watée ideungoe Abu Bakar, iyo, saban teungoh iteunak Nabi. Reuncana ineuk plueng teungku hana ituho jalan buta. Geukheun lé Abu Bakar, "Hana peue kaplueng. Kon reuncana lôn neuk ilanya gata, lôn neuk peujeulaih bak gata, na tatusoe soe nyang suleueng makanan meubuleuen-buleuen lam babah gata?" "Hana, Abu Bakar." "Nyan keuh ureuëng nyang gata teunak, Muhammad, Abu Bakar. Nyan keuh nyan Muhammad." "Beutôi, Abu Bakar?" "Beutôi. Nyan keuh nyan Muhammad, Abu Bakar. Uroe nyoe droeneuh meunjadi saksi beuh, asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Nyoe keuban jalan dakwah baginda Nabi tu. Maka bila mana ada yang mengatakan Muhammad berdakwah dengan pedang, salah. Tapi dengan akhlakul karimah, Teungku meutuwah, subhanallah, akhlak Nabi. Nabi hantom dendam. Hantom dendam Nabi. Mudah that-that geupeumeu'ah ureuëng laén, maka di geutanyoe bék dendam-dendam. Apalagi deungon saudara lingka, deungon adoe, deungon mawa, macik nyang ka paké uroe jih. Nyoe malam nyoe neumeugét-meugét, meunyoe neuakui droe umat daripada Saidina Rasulullah. Meuharugoe. Nabi hana dendam. Pakiban Nabi irhom di Taif deungon unta, deungon batée dan sebagainya, mubrok-brok roh darah bak ulée Nabi. Geukheun lé peureuté malaikat nyang jaga-jaga gunong batée, "Ya Muhammad, taizin keu lôn Muhammad, lôn leungkop gunong batée nyoe ateueh jungoe awaknyan mandum." Geujaweueb lé Nabi, "Wahai malaikat Allah, meunyoe talungkop aneuëk batée nyoe mandum keu awaknyan, uroe nyoe hinoe singoh ideh abéh maté mandum ureuëng, ho lôn neuk dakwah. Allah geu-utus lôn untuk dakwah. Mereka bukan tidak menerima diriku, melainkan mereka belum kenal diriku. Ya Allah, jadikanlah keturunan-keturunan mereka menjadi calon-calonnya para ulama." Terbukti doa baginda Nabi mustajabah, yang kemudian paling le ulama lahé di daerah kawasan Taif, mi meutuwah abu yang berbahagia. Pakiban Wahsy nyang poh Saidina Hamzah dalam peperangan. Ketika Wahsy geutamong dalam agama Islam, geupeumeu'ah lé Rasulullah, hana dendam. Cuma geukheun sagai bak Wahsy. Karena Nabi juga manusia biasa, punya perasaan. "Wahsy, bék taduek-duek meukeue-keue ngon lôn. Karena asai lôn kalon wajah muka gata, teuingat ulôn tuan keu paman ulôn tuan Saidina Hamzah." Begitu pula geutanyoe kadang-kadang, nyang penting neupeumeu'ah. Walaupun kadang-kadang até nyoe han menerima, kadang-kadang óh watée meukeue-keue neukheun bak gobnyan, "Kak, droeneuh ka lôn peumeu'ah, tapi weueh lôn cukôp weueh lôn mantong lôn ingat atra awai." Hana masalah, nyang penting neupeumeu'ah. Rasulullah tidak dendam. Neukalon lom akhlak Nabi. Baginda Rasulullah, mi meutuwah abu yang berbahagia, cukup jujur. Cukup jujur baginda Nabi. Nyoe hinoe keu keistimewaannya. Maka terkenal bak seluruh kalangan kafir Al-Amin, orang yang sangat terpercaya. Nyoe keuh awal mula penyebab Rasulullah berhasil dalam berdagang. Neukalon bak watée baginda Nabi usia 25 thon geuba barang Khadijah. Maisarah menjadi saksi mata. Maisarah kon ureuëng inong, bék salah lom aneuk muda beuh. Bék teuh neutanyong ngon Nabi jeuet agoe geujak-jak ngon cewek. Hai, Maisarah ureuëng agam, kon ureuëng inong. Maisarah geukalon. Watée Nabi geuba barang Khadijah geumeukat tahe Maisarah. Cukup hayeue Nabi cara meukat, Teungku. Nyoe beujeuet keu peulajaran ureuëng meukat. Cukup hayeue. Tutur bahasa Nabi cukup lemah lembut, hantom pernah menyakiti ureuëng laén. Makanya geupeugah lé Nabi, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir," siapa saja yang beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhirat, "falyaqul khairan," maka ucaplah yang baik-baik, "au liyasmut," meunyoe hana mampu, iem mantong. Karena pakon? Karena selamat, salamatul insan min hifdzil lisan, Teungku. Selamat geutanyoe manusia tergantung mampu atau tidaknya menjaga lidah. Maka kejadian masa darurat dilée hendaknya menjadi pelajaran. Le ureuëng keunong teupeue uroe jih kon gara-gara galak peugah, padahai sapeue tan geuteupeue, nyata kheun geuteupeue dumpeue, jeuet keunong teupeue. Leumo hana rhot lam uruek that, Teungku. Makanya geupeuingat geutanyoe lé Nabi, "La tatakallam bikalamin ta'tadziru ghadan." Hai, janganlah engkau bertutur kata yang menyebabkan engkau menyesal di kemudian hari. Peuteugoh-teugoh, leubeh-leubeh bak TikTok, bak YouTube. Uroe nyoe lheueh tapeugah haba bangai broh putôh boh yai teureubôh hinan bak TikTok. Dua uroe teuk lé geutanyoe kana aneuk, kana cucoe, kana coh, kana cang, coh cang dan sebagainya. Ikalon, "Kapan lôn nek tu droe ku? Pungo cit rupanya bak TikTok." Malée ateueh. Maka sadar, tali lé geutanyoe uroe nyoe, hai, han li nyan, dosa jariah nyan. Beuteugoh-teugoh, Teungku. Makanya geupeuingat geutanyoe lé Nabi, watée gata peugah haba beuteugoh-teugoh na reukaman uroe nyoe. Bék sampoe reukaman nyan ikalon lé aneuk cucoe geutanyoe eunteuk malée kan jai, Teungku meutuwah abu yang berbahagia, hana pat tali. Jaga lidah. Makanya i Nabi watée geumeukat, trok ureuëng itanyong, "Soe gata ilée hantom pernah lôn kalon?" Geujaweueb lé Nabi deungon leumah leumbot, deungon peunoh seunyuman, "Lôn ureuëng barô, Mi. Nan lôn Muhammad." "Oh, ku teukok göt nan. Dari pane, Neuk?" "Dari Meukah, Mi." "Nyang nyoe padub sikrek, Neuk?" "Mi, jiôh tajak, Mi. Neubi keu lôn meubacut mantong." Deungon leumah leumbot. Beumeunan ureuëng meukat. Bék óh watée itamong gob lam keudè, santeut tarék punggong ngon muka, deh teubiet gob. Beuruméh geutanyoe ureuëng meukat. Nan deungoe? Nan deungoe? Lakée tapeugah haba ngon tunggok gampông nyoe lagoe. Hanjeuet basa Aceh inoe, ya. Oh, kupiké kadang hanjeuet basa Aceh, ureuëng tanyong, nya, hana meujaweueb, teunginggik-teunginggik meunan. Mulod pajan? Khauri pajan bunoe uroe, eh? Ka mahi teungeut mandum lagoe. Oh, memang sika teungeut, inoe han sika watée éh, eh? Ka beutôi nyoe. Bit keuramé aneuk miet inoe. Bukah. Buet droe toh ka keunah nampu pih. Maka jih, kon barang, kon kualitas barang, Teungku. Kon kualitas barang nyang peureulée kalon, tapi siapa marketingnya. Ureuëng peubloe nyang peureulée. Padahai barang nyang geuba lé Nabi sama ngon barang nyang iba lé peudagang laén, tapi laba dua kali lipat. Watée geupuwoe lé Nabi, ubena pangkai, ubena laba keupada Khadijah, teukeujot Khadijah, Teungku. Geuhôi Maisarah, "Maisarah! Peue teuma tuan?" "Keunoe kajak ilée." "Peue teuma?" "Yeh, ka kalon hai cukôp jai ipuwoe laba lé Muhammad." Geutanyong lé Maisarah, "Man pakon teuma tuan Khadijah?" "Beupeue pakon? Cukôp jai kubi modal keu peuté awak nyoe, nyan peuté awak nyoe aneuk muda aleueng meulasah bék lé tapeugah ipuwoe laba, jih-jih hana kutuho kah." Muhammad barô uroe peurtama keureuja bak geutanyoe nyan takalon dum na laba. Teukeujot Khadijah. Nyoe keuh nyoe awal penyebab Khadijah galak keupada baginda na, ka keuh jadeh geumeurumoh tangga neukalon. Nan neutudôp padub jeulamé Rasulullah ngon Khadijah, padub mi? Padub le? Keujeuet peue manyai teungoh? Padub jeulamé? Ho ka aneuk muda, padub jeulamé Rasulullah ngon Khadijah? Padub? 15 manyam. Nyan aneuk cupo inca uroe nyoe. Ai, padub? Meunyoe takur ngon hareuga péng rupiah uroe nyoe neutudôp 1 miliar. Nyan neukalon, 1 miliar. Makanya lé geutanyoe bék peugah-peugah lôn nyoe pemuda nyang gigeh berusaha. Watée geupeugah jeulamé aneuk gob 12 manyam lakée kureueng lom, na kureueng meupeuet manyam teuk sang-sang aneuk dara gob surée paa sang-sang. Ai, 1 miliar. Makanya baginda Rasulullah kon ureuëng gasien. Peue cit? Han geutem udeb kaya, han geuteurimong kaya lé Rasulullah. Malée geuneuk nabi-nabi dan rasul-rasul awai. Maka jih ubena harta geusumbangkan bak jalan Allah Subhanahu wa Taala. Nyan kalon. Makanya peurunoe bak aneuk mi meutuwah, peurunoe bak aneuk. Hai nyak, supaya aneuk nyoe cinta kepada Nabi. Baginda Nabi kon manusia biasa, walaupun gobnyan sama dengan geutanyoe manusia, tapi bukan manusia biasa, melainkan manusia yang luar biasa. Pakon? Karena Nabi geutanyoe adalah orang yang terpilih daripada keturunan-keturunan pilihan. Orang yang termulia daripada keturunan-keturunan mulia, peugah bak aneuk. Apalagi uroe nyoe kana pemahaman mak Nabi dan yah Nabi kafé, naudzubillah, sesat menyesatkan nyan. Nabi geupeugah langsong, "Innallaha astafa Ismaila min bani Ibrahim." Allah geupiléh Ismail dari keturunan Ibrahim. "Wastafa bani Kinanah min bani Ismail." Geupiléh Bani Kinanah daripada keturunan Ismail. "Wastafa Quraisyan min bani Kinanah." Geupiléh Quraisy daripada keturunan Bani Kinanah. "Wastafani min Quraisyin." Allah geupiléh lôn daripada keturunan Quraisy. Artinya apa? Baginda Nabi orang yang terpilih daripada keturunan-keturunan pilihan. Peurunoe aneuk. Peugah bak aneuk, "Neuk, óh watée takalon keturunan Nabi blah rot ayah, Muhammad aneuk Abdullah, Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim, Hasyim aneuk Abdul Manaf, Abdul Manaf aneuk Qusai, Qusai aneuk Kilab, Kilab aneuk Murrah, Murrah aneuk Ka'ab, Ka'ab aneuk Lu'ai, Lu'ai aneuk Ghalib, Ghalib aneuk Quraisy, Quraisy aneuk Malik, Malik aneuk Qais, Qais aneuk Kinanah, Kinanah aneuk Khuzaimah, Khuzaimah aneuk Mudrikah, Mudrikah aneuk Ilyas, Ilyas aneuk Mudhar, Mudhar aneuk Nizar, Nizar aneuk Ma'ad, Ma'ad aneuk Adnan. Nan sepakat. Dari Adnan keu Ibrahim khilaf. Na seubahagian Adnan aneuk Muqawwim, Muqawwim aneuk Nahur, Nahur aneuk Tairah, Tairah aneuk Ya'ruba, Ya'ruba aneuk Yasjuba, Yasjuba aneuk Nabit, Nabit aneuk Ismail, Ismail aneuk, ka jeuet neumih. Ka jeuet neumih. Ka jeuet neumih. Galak. Ka, ci jak keunoe sigoe-goe sapo kheun. Ka jeuet neumih. Meunyoe han jeuet hana lôn ulang lé. Meunyoe ka jeuet hana lôn ulang. Meunyoe han jeuet lôn ulang sigoe teuk. Ka jeuet neupeugohlom. Nyang bèk sok-sok tahu padahal enggak tahu. Gohlom lôn ulang sigoe teuk, deungoe beugöt. Muhammad aneuk Abdullah, Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim, Hasyim aneuk Abdul Manaf, Abdul Manaf aneuk Qusai, Qusai aneuk Kilab, Kilab aneuk Murrah, Murrah aneuk Ka'ab, Ka'ab aneuk Lu'ai, Lu'ai aneuk Ghalib, Ghalib aneuk Quraisy, Quraisy aneuk Malik, Malik aneuk Qais, Qais aneuk Kinanah, Kinanah aneuk Khuzaimah, Khuzaimah aneuk Mudrikah, Mudrikah aneuk Ilyas, Ilyas aneuk Mudhar, Mudhar aneuk Nizar, Nizar aneuk Ma'ad, Ma'ad aneuk Adnan, Adnan aneuk Muqawwim, Muqawwim aneuk Nahur, Nahur aneuk Tairah, Tairah aneuk Ya'ruba, Ya'ruba aneuk Yasjuba, Yasjuba aneuk Nabit, Nabit aneuk Ismail, Ismail aneuk, ka jeuet neuh. Han jeuet ka keutan neuh keudeh. Beujeuet nyan. Peurunoe aneuk, peurunoe aneuk. Alèh nyan lom peurunoe lom bak aneuk, aneuk-aneuk Nabi. Nyan kon peurunoe aneuk biasa, sibak aneuk payah neumeurunoe. Meunyoe atra nyan ka carông aneuk miet uroe nyoe. Neuh meuhan patéh neuh. Nyak, nyak, nyak. Anak-anak Nabi ada tujuh orang. Nyan neukalon. Hayeue ma aneuk miet bak yah bèk tayue. Anak-anak Nabi ada tujuh orang, tiga laki-laki, empat perempuan. Pertama, kedua, ketiga, ka han jeuet. Pertama Qasim, Ibrahim, Abdullah, Zainab, Ruqayyah, Ummi Kalsum, Fatimah. Maka jih beucarông mak. Beucarông. Geutanyoe ayah pih lagèe nyan. Ka han jeuet teuh meunoe cara. Watèe iwoe sinyak jak beuet, peu kheueh bak TPA dan sebagainya, pura-pura teh aneuk. Neuk! Peue teuma geupeurunoe meunoe bak beuet? Doa makan, Mamak. Ci kheun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana, qina azaban. Hana gèt paih, ulang sigoe teuk, padahai kon jih hana gèt paih, mai gohlom gèt jeuet. Beumeunan jih. Pura-pura tatéh aneuk, padahai droe, nyan keuh nyan ureueng chik carông geukheun. Ah, payah meurunoe nyan. Teumasok neupeugah bak aneuk neuk, lhèe aneuk Nabi nyang agam beulinggai u beuet kon, keucuali peuet inong. Nyang peurtama yaitu Ruqayyah. Nyang peurtama Zainab. Zainab geupeukawen lé Nabi deungon Abu Al-As bin Rabi', sehingga lahé sidroe cucoe ureueng inong, geuboh nan Umaimah. Umaimah nyoe kheueh dalam riwayat Muslim, watèe peureunah geuseumayang Nabi geutingkue cucoe lam seumayang. Nyan cucoe nyang geutingkue nyan kon Hasan Husein, Umaimah, cucoe nyang inong. Makanya geucok keusimpulan lé Imam Syafi'i, jeuet tatingkue aneuk inong lam seumayang, nyang han jeuet aneuk agam, kareuna bak ujong pontet na najih, maka jih han jeuet aneuk agam. Meunyoe aneuk inong na 40 juga hanjeuet karena menanggung najih. Umaimah. Nyang keudua, Ruqayyah. Geupeukawen Ruqayyah ngon soe? Ngon Saidina Utsman bin Affan. Lalu lahé sidroe aneuk geuboh nan Abdullah. Bak watée usia Abdullah 2 buleuen beurangkat hijrah u Madinah. Rupanya trok u Madinah Abdullah meulinggai donya. Hana treb keumudian, rupanya Ruqayyah pun mengikuti jejak aneuk nda. Tinggailah Saidina Utsman dalam keuadaan duda. Maka geucok Saidina Utsman lé Nabi, geupeunikah ulang deungon adék Ruqayyah, yaitu Ummi Kalsum. Makanya Saidina Utsman meutuléh lam kitab sejarah deungon seubutan Dzunnurain, orang yang memiliki dua cahaya. Pakon disebut memiliki dua cahaya? Karena sempat neumeurumoh tangga deungon dua droe aneuk dara Nabi. Nyang teurakhir aneuk Nabi Fatimah. Geupeurumoh tangga Fatimah lé baginda Nabi deungon adék seupupu droeneuh Nabi, Saidina Ali bin Abi Tha-, maka lahélah aneuk Fatimah bersama Ali. Padub droe aneuk Fatimah? Halo, asai ka tatanyong si ka geundok dum. Padub droe aneuk Fatimah? Halo, padub droe aneuk Fatimah nyang jeuet meurumpok seudeukah? Mungken hana meutunyok seudeukah nyan. Iya, soe jeuet jaweueb. Hana meucéh aneuk miet, mama aneuk miet pih jeuet, meunyoe jeuet jaweueb, hana malée jak keunoe keuh. Padub droe aneuk Fatimah? Dua. Meunyoe dua nyan korban lagu Rafli nyan, Hasan dan Husein cucok di Nabi, aneuk Tuan Siti Fatimah Dura. Karab kiamat bék lé dua. Padub droe aneuk Fatimah? Nam droe. Deungoe beugét. Nyang peurtama Hasan, nyang keudua Husein, nyang keulhée Muhsin. Lhée droe teuk inong, lagée nan kakak droe geuh Fatimah, yaitu Zainab, Ruqayyah, Ummi Kalsum. Peuet droe meulinggai, dua droe seulamat sampai meurumoh tangga dan berketurunan. Itulah Hasan dan, nyan peurunoe aneuk. Peugah lom bak aneuk, "Neuk, baginda Nabi neuk meutuwah meurupakan ureuëng nyang paleng yo keu Allah Taala." Sabab nyang yo keu rimueng teungku ureuëng nyang turi rimueng. Lagée keujadian sidroe mak bak keumiet-keumiet teulo iglé. Jadi teungoh tagun-tagun kuah boh labu i ateueh rangkang, meutinggai geuteuk, alah hai nyak meutuwah mak tuwoe ba breueh. Mak woe u rumoh jak cok breueh ilée neuk beuh, oh göt mak. Teungoh itagun-tagun kuah boh labu leumak lé aneuk manyak dua droe i ateueh rangkang, meutrok teuk rimueng ubé raya. Ikheun lé adék, "Abang, abang, ka kalon u yup rangkang hai, mi ubé raya." "Na yoi, bupane yoi mi teupeu rimueng tai pike jih mi nyan." Igaru-garu ulée rimueng, meuhah teuh babah, ikheun lé abang, "Dek, sang mie nyan hawai kuah geutanyoe." Meuruwah teuk kuah boh labu teungoh ju. Kuah boh labu teungoh ju taruwah lam rukung rimueng, kon lagée taruwah timah ju teungku. Maté seuketika. Hana treb keumudian geuriwang mak. Dari jiôh deuh geukalon lé mak, aneuk hana deuh icok rangkang padok bacut ngon ija ngon tabeng. Geukalon teuk rimueng ubé raya i yup rangkang ka teungoh éh. Ingat lé mak, hana lé sinyak lôn mandua icok rangkang, ka abéh mamoh lé rimueng nyan, keu bukti jih ka diistirahat. Teungoh geuingat-ingat lé mak, pingsan bak geukalon rimueng. Karena yo geuthat-that keu rimueng. Pakon yo? Karena geuturi nyan meunan cit. Ureuëng nyang paleng yo keu Allah adalah ureuëng nyang turi Allah. Karena yo hanjeuet tapeugét-peugét. Yo nyan adalah sifeuet hal. Samaratu bil ma'rifah, hasil daripada gét taturi Allah, maka lahirlah sifeuet yo. Beda ngon wara'a, beda ngon zuhud, jeuet tausaha. Yo hanjeuet tausaha jih. Lagée geutanyoe óh watée taék moto, han item mabök watée taék moto. Nyoe pakriban cara nyoe kuék moto nyoe beumabök beuiteubiet meutah, beumabök beuiteubiet meutah. Item lagée nyan? Han item jih. Itanyoe siphon kon hana yo teuku uleue. Tapi tausaha pakriban cara nyoe beuyo, beuyo, beuyo. Item yo? Han item. Maka yo hana pat usaha jih. Makanya geupeunan yo keu Allah samaratul ma'rifah, hasil daripada gét that-that taturi Allah. Maka beutauhid. Sampai geupeugah lé Nabi, "Andai kata gata tateuoh pakriban Allah nyang lagée lôn teuoh, deuh taeu pakriban nyang lôn eu, tatukri pakriban nyang lôn tukri, hana teurasa nikmat lam keuhidupan gata di ateueh donya. Makanya Nabi neumeurumoh tangga trok 11 droe peurumoh. Nyan karena nafsu teungku, karena peurintah Allah, hana keunikmatan bagi beliau. Pakon? Göt that göt ka geutu'oh pakiban akhirat. Göt that göt ka geutu'oh pakiban Allah. Sehingga bak lidah Nabi senantiasa terucap peutra lam tiep watée, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ta'atik." Wahai Zat nyang membolak-balikkan hati, neupeuteutap até lôn, ya Allah, di ateueh agama Droeneuh dan taat keupada Droeneuh, ya Allah. Deuh geudeungoe lé peureuté sahabat. Peunasaran sahabat, meugeutanyong teuk, "Ya Rasulullah, droeneuh yo cit keu Allah?" Karena meunurot sahabat, Nabi Muhammad ureuëng cukôp toe ngon Allah, ureuëng paleng geusayang lé Allah, ureuëng nyang ka geujanji tamong syeuruga, pakon yo keu Allah? Lalu geuseuôt lé Nabi, "Wahai sahabat lôn, tidak ada sesuatu apapun di dunia ini yang menyebabkan tenang hati kita manusia. Karena até geutanyoe nyoe berada dalam genggaman kekuasaan Allah. Meunyoe geuneuk balek até geutanyoe, seketika balek." Cikalon Syekh Bal'am Al-Ba'ura geupeugah lé Nabi bak umat Nabi Allah Musa, geubri keistimewaan keupada beliau ngon mata até jeuet geubaca Lauh Mahfuz. Bahkan Bal'am Al-Ba'ura geupeuteupeue lé Allah Ta'ala Asmaul Husna deungon maksud nyang seusunggohnya. Tapi bak watée até beliau geubalek lé Allah, beliau menjadi penyembah mata uroe. Na'udzubillah. Makanya Nabi cukup yo keu Allah. Aisyah pun cukup yo keu Allah Ta'ala. Bak saboh uroe mi geuklik meu'ut-ut, meu'ut-ut Aisyah. Ék neudeungoe mata ataupun tatôp baju keudeh? Ék neudeungoe? Kon meunyoe ka iklik aneuk miet, nak woe ju, nak woe ju, ha. Nyoe, sayang aneuk manyak bèk dalam uroe. Apalagi kadang ka geu-WA lé yah, brat lom sayang tu. Oh, cu, cu, cu. Oh, buka. Ho, keunan roh. Oh, teungoh tadakwah. Oh, buka, buka. Aisyah pih cukup yo keu Allah. Cukup yo geuh keu Allah Ta'ala. Teungoh geuklik-klik meu'ut-ut, meu'ut-ut Aisyah. Geutanyong lé Nabi, "Aisyah, pakon taklik?" "Ya Rasulullah, teuingat that-that, ulôn tuan yo that-that keu azeueb akhirat bak Allah Ta'ala. Ya Rasulullah, óh watée uroe akhirat, eunteuk ék teuingat neuh keu kamoe peureuté peurumoh droeneuh, ya Rasulullah. Ék teuingat neuh keu kamoe lôn nyang i donya nyoe sapat ngon droeneuh i padang mahsyar, ék teuingat neuh keu lôn, ya Rasulullah." Peue geujaweueb lé Nabi? "Aisyah, na lhée boh teumpat di akhirat geutanyoe hana meuteumeung peureumeun gob. Na lhée boh teumpat di akhirat geutanyoe hana meuteumeung peureumeun ureuëng laén. Nyang peurtama, wahai Aisyah, bak watée mizan geuteugakkan lé Allah, bak watée timbangan amalan ka geuglong, nyan geutanyoe teungoh sibok maséng-maséng, teungoh taseumiké pribadi-pribadi. Peue kheueh amalan lôn leubeh geuhon blaih rot uneun ataupun geuhon blaih rot wie?" Aisyah, watée nyan hana meuteumeung peureumeun gob. Nyang keudua, wahai Aisyah, watée geusipreuk buku amalan lé malaikat, nyan watée nyan hana meuteumeung peureumeun gob, teungoh meupike maséng-maséng, "Peue kheueh buku nyoe lôn cok ngon jaroe uneun? Meunyoe lôn cok ngon jaroe uneun, seulamat lôn asoe syeuruga. Atawa ngon jaroe wie, ka teuntée lôn neuraka. Atawa rot likot, na'udzubillah, kufur keupada Allah Ta'ala." Hana meuteumeung peureumeun gob Aisyah. Nyang keulhée, bak watée geutanyoe lewati Siratal Mustaqim. Saboh riwayat, 3000 dalam keuadaan meunanjak, 3000 dalam keuadaan mendatar, 3000 dalam keuadaan menurun. 3000 nyan adalah kalender akhirat, kon kalender donya, Teungku. Siuroe di akhirat 1000 thon umu donya, Teungku meutuwah. Na'udzubillah. An nyan Siratal Mustaqim nyan pun meunurot amalan. Dit ibadat, haloh Siratal Mustaqim. Rayeuk ibadat, maka rayeuk Siratal Mustaqim. Dan tutoe Siratal Mustaqim kon lagée tutoe peureulak, Teungku. Ratusan pos malaikat harus melewati pertanyaan. Maka bak watée nyan Aisyah hana meuteumeung peuduli ureuëng laén. Lagée bandengan tajak u Meulaboh, Teungku, rot Takengon. Lalu meulongsor teuk tanoh. Nyan teungoh longsor, Teungku, hana meuteumeung peureumeun moto gob likot. Tagah moto droe tilée beulewat. Watée ka lewat blaih radeh moto, baru tatanyong, "Hai, moto putéh likot geutanyoe ho ka?" Moto itam ilikot geutanyoe ho ka. Meunan cit hideh di padang mahsyar, Teungku. Bak watée geutanyoe ateueh siratal mustaqim. Karena siratal mustaqim geuhampar lé Allah di ateueh babah neuraka, Teungku. Meunyoe mampu talewati, tamonglah geutanyoe lam taman syeuruga. Meunyoe han mampu talewati, langsong geutanyoe rhot lam pruet neuraka, naudzubillah. Hana meuteumé peureumeun gob, Teungku. Lewat blah reudeh siratal mustaqim baru tatanyong, "Hai, Pak Keuchik, geutanyoe ho ka?" Hom, sang phon kon geugrak ka abéh rhot tujoh sang. Keudeh baru. Man sai keudeh sang bak teungoh-teungoh rhot. Nyoe meuseue, meuseue, tameulakée beulewat teuma. Lewat teuma dum asoe syeuruga. Ideh enteuk baru meutanyong. Meunyoe bak teungoh talewat hana meuteumé peureumeun gob, Teungku, maka jih Aisyah cukup yö keu Allah. Begitu pula dalam riwayat, apa kheun, droe geuh Imam Hambali lé, nyoe Imam Hambali. Oh kon, Imam Abu Hanifah, salah peugah. Imam Abu Hanifah teungoh geuseumeubeuet lagée nyoe, Teungku. Tiba-tiba na sidroe aneuëk manyak sira iplueng isok silop, Teungku. Geutegur lé Abu Hanifah, "Neuk, neuk, bék lagée nyan kasok silop, neuk. Nyan teugancot neuk meutuwah reubah leuka teuôt." Ipaleng aneuëk manyak teuseubut. Itanyong bak Abu Hanifah. Meunyoe bahasa geutanyoe, "Abu, nyoe droen nyang ihôi-hôi Imam A'zam." "Alah, hai neuk meutuwah, nyan ihôi lé gob, nyan boh panen na." "Abu, meunyoe rubah lôn paleng-paleng luka teuôt. Tapi meunyoe rubah droeneuh uroe akhirat ngon nyan sandang nama nyang luka até Allah, musibah asoe neuraka." Geuklik Imam Abu Hanifah, 2 buleuen hana geuseumeubeuet, nyan dub yö keu Allah. Meunyoe geutanyoe lagée nyan aneuëk miet peuingat keu ka tatron di balée babah tawi, "Oh, meucab that-that ngon ureuëng tuha." Nyai tanyoe aneuëk. Padahai geubuka futuh, geubuka até geutanyoe oleh Allah Taala, bisa saja deungon naseuhat aneuëk miet, Teungku meutuwah, Abu nyang berbahagia. Kalon Rabi'ah Al-Adawiyah, aulia Allah daripada kalangan ureuëng inong. Terucap melalui syair beliau karena teumakot keu Allah, putra geukheun, "Ya Ilahi, wahai Tuhan lôn, in kuntu a'buduka khaufan min narika, fa ahriqni minha." Meunyoe teukeudi lôn ibadat keu Droeneuh, ya Allah, gara-gara teumakot keu neuraka Droeneuh, ya Allah, neutot lôn, ya Allah, deungon neuraka teuseubut. "Wa in kuntu a'buduka raja'an li jannatika, fa ahrimni minha." Meunyoe teukeudi lôn ibadat keu Droeneuh, ya Allah, deungon beurharab syeuruga Droeneuh, ya Allah, neupeuhareuem lôn, ya Allah, daripada syeuruga teuseubut. Walakin, akan tetapi, in kuntu a'buduka khaufan wa hubban laka, fala tahrimni min jamalika. Meunyoe teukeudi lôn peubuet ibadat keu Droeneuh, ya Allah, gara-gara teumakot keu Droeneuh, ya Allah, gara-gara cinta keu Droeneuh, ya Allah, bék neupeupadok lôn, ya Allah, daripada gaséh sayang Droeneuh uroe akhirat dalam syeuruga. Ungkapan yang terucap melalui lidah Rabi'ah Al-Adawiyah, beuyo keu Allah Taala. Toh tanda geutanyoe yo keu Allah mi, meunyoe droeneuh ureuëng inong, maka teumakot keu Allah tandanya taat keupada lakoe. Karena taat lakoe akan meurumpok ridha Allah. Alah, Teungku, meunyan lakoe pun tataat that-that, sigoe-goe na seumayang, sigoe-goe tan. Hai, urusan gobnyan hana seumayang, urusan gobnyan ngon Allah. Urusan droeneuh nyan lakoe. Hai, hai, beutaat keu lakoe nan deungoe. Nan deungoe, peurumoh Fir'aun soe nan nyoe, Asiah, geuangkat deurajat Asiah lé Allah meunjadi aulia pakon? Karena berkhadamah kepada suami. Geulindong suami, geuhira suami, padahai suami Asiah soe? Suami droeneuh nyan Fir'aun. Nyan. Maka ureuëng inong paleng mudah tamong syeuruga. Paleng mudah droeneuh, i kamoe hana that jeulaih lom nyoe. Ureuëng inong ci neulop keulayi kitab Jawakit Jawahir, na neubeuet lawét nyoe. Gohlom trok keunan nyoe. Hana trok-trok lé gohlom. Lom keulayi, i luwa meutuléh. Sidroe ureuëng inong nyang na lakoe, nyang peunteng lhée, bulat asoe syeuruga. Nyang peurtama, bék tinggai-tinggai seumayang limong watée, keucuali memang langganan tieb buleuen lé geutanyoe kuto lé jaém bab. Nyang keudua, bék tinggai-tinggai puasa Ramadhan, keucuali trok kuto takaza buleuen laén. Nyang keulhée, seunantiasa neupeuseunang até lakoe bulat asoe syeuruga. Uroe akhirat geuhôi droe lé Allah Taala, "Wahai istri-istri yang salehah, udkhulil jannah, tamong gata banmandum lam syeuruga, min ayyi babin syaa, rot pintoe teuh mantong nyang gata hawa." Subhanallah. Keu lakoe. Hana suwah jak bak khauri. Hana suwah jak keunoe jak keudeh. Itanyoe jak itat dara barô. Hana soe pakat. Awai geutanyoe cok bajée. Sayue nyan. Mangguwoe lakoe cok uroe ka tan buyuek sangé. Ho peurumoh, nyang itat dara barô ho geurugoe. Oh, hai laa. Meunyoe peurjalanan trok dua marhalah jeuet jamak kasar seumbahyang, hareuem droeneuh musafir hana mahram. Nan deungoe. Nyang geupeunan safir maksiet, meunyoe maté lam musafir nyan, sama deungon droeneuh maté lam maksiet. Teuga-teuga. Teuga-teuga that-that. Hanjeuet, hareuem huköm. Meunyoe hana muhrim. Teungku, man ikamoe ureueng inong sabe-sabe tuha. Meunyoe tuha jeuet, umu padub teungku bagian 95 watée. Nyan jeuet hana masalah. Pakon jeuet teungku, geuék moto muntah, geujak ngon tapak ka hana ék lé. Nyan jak laju keudeh. Hareuem huköm, teuga-teuga that. Ureueng inong cukôp mudah tamong syeuruga. Pernah Fatimah geutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, seulaén mak ulôn tuan, ureueng biasa nyang awai tamong syeuruga soe, ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Nabi, "Fatimah neuk lôn, perempuan yang paling bagah tamong syeuruga adalah Mutiah." Teukeujot Fatimah, "Yeh, Mutiah? Peue teuma keuhebatan Mutiah?" Maka geujak mita rahasia Mutiah lé Fatimah watée nyan. Watée geuteubiet Fatimah watée nyan, kana sinyak, kana Saidina Hasan. Geu-eu lé Saidina Hasan, "Ma, meunyoe neujak, jak lôn, kai ma bak keulandet." Beurangkatlah Fatimah meurumpok rumoh Mutiah. Watée geutok-tok pintoe, "Assalamualaikum." "Alaikumsalam." Ban geubuka pintoe lé Mutiah, ban geukalon ka Fatimah. "Iye, Fatimah lagau. Apa gerangan yang membawa dirimu di depan pintu rumahku?" Geujaweueb lé Fatimah, "Iman itulah yang mengikatkan hati kita berdua." Teungoh teuto'oh, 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 peugah haba, krum, geutok pintoe. Teukeujot Fatimah. "Yeh, ya nyoe göt-göt, nyoe ka gasa-gasa." "Mutiah, beungéh neuh keu lôn nyoe?" "Kon Fatimah." "Man pakon tiba-tiba neutok pintoe?" "Rab binéh droe na ureueng agam." "Alah, hai Mutiah, nyoe sinyak lôn Saidina Hasan, gohlom balek." Watée abang meunoe geuteubiet geujak u glé hana geupeugah jeuet tamong gohlom balek, nyang na geupeuingat lôn Fatimah, "Dek Mutiah, meunyoe abang gohlom woe i glé tamong lam rumoh, bék peutamong-peutamong aneuk agam lam rumoh." Hana geupeugah meunyoe aneuk agam gohlom balek jeuet tamong, singoh neuriwang lom, Fatimah beuh. Na Mutiah model lagée nyan sidroe teuk hinoe i duson nyoe. Pat teucok. Asai ka talakoe sikatrok awak seureupi kipah angén. Salah seureupi hana yo neuh. Ai, hareuem peutamong ureueng agam lam rumoh meunyoe tan muhrim. Ngon abang tu, ngon abang paleng reuloh lom. Ban lahé aneuk abang ka hi ngon mandum tu. Teungku teukeujot, padé urosan teukeujot meunyoe hana ipeukeujot. Keunong peungeut sabe, hareuem. Man trok ngon abang, i luwa rumoh duek. Tok pintoe i luwa rumoh duek. Hareuem peutamong agam lam rumoh. Na neudeungoe? Na neudeungoe? Beuna mubah lé dakwah. Hareuem. Uroe keudua geujak lom Fatimah. Ikalon lé Saidina Husein. "Mak, meunyoe Bang Hasan geujak lom kujak cit." Kadua. Watée trok ikeue rumoh Mutiah, teungoh geupeugah-peugah haba, krum, geutok pintoe lom. Teukeujot lom Fatimah, "Hai Mutiah, peue teuma lom?" "Ah, sidroe teuk nyan soe, Fatimah?" "Alah, nyoe sinyak lôn nyang keudua, Husein." "Meu'ah Fatimah beuh, nyang na lôn lakée idin bak abang baroe keu Saidina Hasan, Husein gohlom. Singoh neuriwang lom beuh." Untông Fatimah aneuk Rasulullah. Sakira Fatimah alue meulasak, mungken ensel pintoe teulheuet. Ka keugoe Fatimah. Uroe keulhée geujak lom. Ban trok uroe keulhée barô geubi tamong Fatimah lam rumoh Mutiah. Teukeujot Mutiah. Ah, teukeujot Fatimah. Pakon teukeujot? Rumoh Mutiah cukôp rapi mi. Cukôp rapi. Padahai watée nyan ambal Malaya gohlom na, kursi sofa gohlom na, tapi cukup rapi rumoh Mutiah. Na neuteuoh rapi mi? Rapi na neuteuoh? Hana. Rapi nyan lawan meuros. Meuroh na neuteuoh? Meuroh na neuteuoh? Hana. Meuroh hana neuteuoh? Tiban nyang geukheun meuroh? Kuto, kuto kon meuroh basa Aceh, meunyoe kuto careuah. Nyoe basa Aceh na meu'oh lé, nyoe payah lheueh balek nyan. Meuroh, hana neuteuoh meuroh? Neueu lôn boh contoh meuroh, meu'ah beuh kadang-kadang keunong droen lakée meu'ah. Contoh meuroh, watée takalon neuyue teumpat éh, kolor kreueh lhée boh. BH putôh taloe peue krek? Iyup teumpat éh ngon eumpung tikoh hana beda, nyang geukheun meuroh. Kon meupeuduek bak teumpatnya. Tapi rumoh Mutiah, masya Allah, geukalon lé Fatimah, sangku meupeuduek bak teumpat sangku, geulungku meupeuduek bak teumpat geulungku, teumpat duek teungku pajoh bu meuri teumpat duek teungku. Kon lagée geutanyoe uroe nyoe. Geutanyoe teungku lé geuboh bu keudroe geuh, geukalon ka hana teumpat duek, geucok sangku, geuduek ateueh sangku, teungoh geuduek-duek ateueh sangku ka abéh rhot geulungku. Cukôp meuroh. Ka keuh geuduek Fatimah watée nyan, teungoh geuduek-duek, geukheun lé Mutiah, "Fatimah, lôn lakée meu'ah beuh putra. Karab cot uroe ateueh abang ka geuwoe, lôn neuk peusiap makanan." Oh, göt, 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 göt. Geukalon lé Fatimah lalu lalang Mutiah daripada dapur dengan ruang makannya. Lheueh geupeuduek bu, geucok bu, geuboh lam bangkong, meuri laju bangkong milék lakoe teungku. Kon lagée geutanyoe, i lakoe pih nan taboh bu, eumpeuen iték pih lam nyan. Kon that meuroh. Peugah, hana teuh peugah piléh. An nyang geucok pingan meuri pingan lakoe, geucok glah, glah lakoe, glah jaroe, glah jaroe lakoe. Cukôp meuadab. Itanyoe ka ulok-ulok uroe nyoe. Cukôp brat ulok-ulok. Ie rhah jaroe lakoe, iculok aki aneuk. Hana meu'oh lé, hana adab lé ngon lakoe. Lheueh geupeusiap makanan lé Mutiah geukhôb ngon sangée. Na neupeulaku lagée nyan uroe nyoe keu lakoe nyan? Na. Nyang na, na, nyang tan ramé tan, peue peugah nyan. Hana lé. Nyang na, na, yakin lôn nyang na. Nyang na teutap na. Tapi ramé ha? Ramé hana, kon hana mandum. Ulôn tuan na, maka jih hanjeuet lôn peugah hana. Hana payah kheun bunda, siap-siap beuh, sika geuteupeue laju. Nyang peunteng geutanyoe beuna neubeuet. Hana meucéh duek lam dayah. Nyang peunteng na tabeuet lam gampông tateupeue nyan adalah rayeuk pahala. Cukôp raya pahala nyan. Tarah bajée lakoe, tapeuduek bu keu lakoe, alheuh nyan tahidang, lheueh tahidang taduek i sampéng lakoe, tatanyong nyang toh lom, bakok raya pahala. Itanyoe kon, lalée jak zikir keudeh i lakoe deuk-deuk troe empat i rumoh putra ka nyan. Nyoe nyang ka salah pakék lé geutanyoe uroe nyoe. Nan deungoe. Lheueh geupeusiap makanan geucok cambuk lé Mutiah geupeuduek di sampéng. Geutanyong lé Fatimah, "Nyan keupeue Mutiah ngon papoh lalat nyoe?" "Kon. Man keupeue si nyan cambuk nyan peue cemilan makanan peunutôp?" "Alah hai Fatimah, peue makanan peunutôp cambuk?" "Man keupeue si nyan?" "Fatimah, yo lôn that-that keu Allah. Takot-takot watée geucicipi makanan nyang ka lheueh lôn masak nyoe han seusuai deungon lidah suami lôn. Beungéh suami lôn, beungéh suami, beungéh Allah. Beungéh Allah ka teuntée lôn asoe neuraka. Maka meunyoe hana cocok deungon rasa lidah beuliau, rela ulôn tuan Fatimah geuseupot ulôn tuan ngon cambuk nyoe oleh suami ulôn tuan." "Mutiah, nyan keuinginan lakoe gata nyoe?" "Kon Fatimah, nyoe keuinginan até ulôn tuan pribadi." Sadarlah Fatimah, nyoe rupanya seubab Mutiah layak menjadi penghuni pertama syurga. Na lagée nyan ngon lakoe nyoe? Na lagée nyan? Hana, nyan neukalon. Hana peue meuhayal tamong syeuruga. Maka akhlak nyang peurtama ilée ngon lakoe i rumoh. Ngon lakoe. Nyan paleng utama mi. Bék barosa ba lewat P3K ka teuceuek ngon lakoe. Sabab cukôp le uroe nyoe. Bak pike rukok lakoe geuhnyan bloe, alèh nyan hawa geuiseutôb mirah geuhnyan bloe. Hai, nyang jameun kaseb droe neupajoh soe bloe. Peuteugoh-teugoh that. Han meurumpok ridha Allah tanpa ridha suami. Na neudeungoe? Na neudeungoe? Beugét-gét ngon lakoe. Neuseutôt, neukalon putra nyang galak lakoe. Neukalon kadang-kadang ilakoe bak HP cukôp le aneuk-aneuk inong nyang bajèe én. Lam kamba neusok bikini. Man kamoe ka tuha, teungku, dak ka tuha sabe-sabe tuha na hana peue-peue. Nyang bèk ikot cuco takot rhot seumangat intu. Ka payah taya rajah jih lom ipike nèk ka jawai. Ah, hana masalah. Taseutôt putra keinginan até, toh nyang galak lakoe nyan ureueng inong carông. Jaga akhlak. Hareuem huköm keu ureueng inong naseuhat lakoe, hareuem. Peue cit tegur. Bang, han cocok lagèe nyan tanyoe ka tuha, Bang. Idroen apalagi jinoe ka jeuet keu duson, Bang. Ka ipakèk droeneuh, Bang, keu tuha peuet. Han cocok, Bang, lagèe tegur. Bèk neunaseuhat ka lagèe ma dedeh. Allah Subhanahu wa Taala berfirman, Nabi bersabda, ka göt teuh. Tegur, bèk nya, meunan akhlak ngon, itanyoe suami pih bèk embong. Beuna akhlak ngon peurumoh. Buktikan akhlak lam rumoh tangga. Bèk ngon inong gob cukôp göt. Nyang rab binéh jalan trok 2-2 jeuem peugah haba. Gleng honda padahai masalah bijèh. Peue bijèh ka kapula thôn nyoe. Hana kutu'oh meunyoe kon seumalam nam peuet, meunyoe kon nam peuet na limong. Masalah bijèh 2 jeuem ngon peurumoh gob. Ngon peurumoh droe. Naudzubillah. Barô geutanyong, "Bang, pakon teulat that?" Wah, that, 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 geutanyong. Akhlak ngon peurumoh droe ilèe. Teungku, hai tabalah jasa ureueng inong nyoe, Teungku. Ulôn tuan dua mata lôn kalon, subhanallah. Watèe hamil peurumoh geutanyoe, Teungku meutuwah, masya Allah, apalagi baru-baru hamil 4 buleuen. Ilôn kalon, lôn kalon bunda, si Aa teubiet tamong rumoh sakét, teuingat lôn hai lôn balah jasa. Watèe 9 buleuen, oh, watèe karab melahirkan, subhanallah, Teungku. Perjuangan beliau. Lôn kalon geuéh meusampéng sakét lam rusok. Oh, watèe geuéh meunoe sang-sang meuteugon pruet, meunyoe keuneuk crup, ya geubeureutoh. Brat, Teungku. Hai tabalah jasa tu. Hai tabalah jasa, neukalon lom teungoh göt teungoh tré kai klik. Ka geupeuab lé nenen. Apalagi meunyoe sinyak ka mulai na igoe, teuk ikab teuk lé dikeujot geulam. Nyan ya ikab lé sinyak, hana si ya ikab-kab lé yah. Tabalah jasa, Teungku. Neukalon, neukalon, hai tabalah, Teungku, hai tabalah jasa ureueng inong. Meunyoe jadèh geutanyoe musibah lagèe ureueng inong, Teungku, hai tabalah, ci neukalon. Aneuk teulimong. Limong boh kadang aneuk teuh, Teungku. Tapi malimong asé geuseumanoe, asé geubi ie, asé geubi pakaian, asé geusuleueng makanan. Masya Allah, Teungku. Lheueh seuleusoe, geupeuseuleusoe sinyak meutuwah. Tanyoe tawé-wé iki, awai-wé aki keudroe bak keudè kupi. Cukôp-cukôp ulok-ulok lakoe. Uwa u rumoh, bantu peurumoh, subhanallah, lôn kalon. Cukôp keujadian nyoe ata lam gampông tu. I peurumoh hana geutuho meutajô pih, iték pih bak gobnyan, kaméng pih bak gobnyan, geujak kalon leumo pih hana meuho. Iyah, iyah pih lagèe leumo hana woe-woe meugreb. Subhanallah, cukôp, cukôp. Hai tabalah jasa, Teungku. Ilôn kalon lôn rasa. Lôn kalon keudroe dua mata, masya Allah. Hai tabalah jasa ureueng inong teuh. Hai tabalah jasa, Teungku. Kadang-kadang teungoh geuseumanoe nyoe, ka itoh ék jih. Jih itoh ék geuteumeung peusalén. Lheueh geupeusalén jih, kadang-kadang ka itoh iék jih, geuteumeung lab, geuteumeung peusalén jih. Teungoh geupeuteungot nyoe, ka iklik nyang saboh teuk lam lingku. Teungoh iklik, nguap geuculok, nyan pih ka seungab jih. Teungoh seungab-seungab nyan, cok uroe, geuteumeung magun lom, masya Allah. Hai tapike, dan ah watèe geumagun kon sipue cit neukalon. Bu geuteumeung tagun, ureueng phon geuteumeung cré, eungkot geuteumeung crôh. Subhanallah, Teungku. Nyan ci gantoe sigoe. Maka jih meunyoe brôk-brôk lakoe, neupeugah bak lakoe, "Hai bang, nyoe lôn jak mita raseuki, nyoe droeneuh jagai rumoh, neueu pitam neuhan." Memang tu, Teungku. Teungoh iklik si A, ka tamat si A, reunoe iklik si B, ka teuculok lam geutiek, jih pih ka mumang ka. Iklik si C, hana teu'oh peuseungab, Teungku. Oh watèe cok uroe teungoh tacowa-cowa kuah ka hana meuho nyang teulot. Rupanya ka salah, rupanya eungkot surém culok lam geutiek, sinyak meutiek lam kuah. Reunéng tu, Teungku. Maka ingat akhlak kita dengan istri kita. Rasulullah, sahabat terbaik bagi teman-temannya. Rasulullah, suami terbaik bagi setiap istrinya. Rasulullah, ayah terbaik bagi setiap anak-anaknya. Maka jih ngon aneuk lé geutanyoe bèk neupeuleumah nyang brôk-brôk na neudeungoe mi. Bèk peudeuh. Teumeunak-teumeunak ikeue aneuk bèk. Leubeh-leubeh neujak buka rahasia ikeue aneuk bèk. Hai deungoe lé óh watée tapeuingat, meuseue, meuseue, nyoe kon keu biet-biet. Iceurita lé si nyak droen nyang ka SMA. Euet, euet, iklik pakon, nok. Mak, mak, Dek Taca hana salah, tapi Bang Wan ka geupeuputoe Dek Taca, mak. Nyan neupeugah bak jih, alah hai nyak, meucewek si hanjeuet ka lheueh mak peugah awai-awai. Bék sampai neujaweueb, alah meusiwan nyan. Imak uroe jéh meunyoe reutak-reutak kah SMA 12 boh cowok. Bék trok keu nan ngeuk nan deungoe. Meunyoe lagée nyan neuceurita bak si nyak tahu, kapala gab cit ma droe ku lagoe. Mak, man ayah mak. Ayah kah nyan nyang keu-15 nyan. Teungoh geupeugét broh leumo geukheun lé, 15 nyan na trok kém saboh dan. Ka nempu cap neuh nempu pi. Bék buka-buka aéb nyan. Nan neudeungoe mi? Tiban cara geutanyoe mak beujeuet keu idola bagi aneuëk nyang dara. Geutanyoe ayah beujeuet contoh teuladan bagi aneuëk nyang muda-muda. Aneuëk-aneuëk reutak nyoe bék neudot-dot teungku ngon rayeuk-rayeuk suara geupeuhareuem lam agama. Bék eunteuk watée cok-cok ata droeneuh kheun, "Ai! Bék mat-mat atra ayah!" Hanjeuet meunan. Eunteuk jih idot adoe lagée nyan. "Hai! Bék mat-mat atra abang, kupéh keuteuk!" Pakon jeuet ikalon bak ayah hai. Maka pendidikan pertama anak itulah pendidikan formal dalam rumah tangga. Guru pertama anak itulah kedua orang peuleumah nyang gét-gét. Hôi keu aneuëk droeneuh. Bék kah. Takot yôh di geutanyoe kah mak antu ka gét lom. Peurunoe aneuëk deungon bahasa-bahasa lemah lembut. Nyang taharapkan putra, nikmat nyang teristimewa, itulah anak nyang saleh dan salehah. Nyoe harapan geutanyoe. Karena hana mandum teungku ureuëng meureumpok nikmat aneuëk saleh dan salehah. Makanya geukheun lé ureuëng tuha dilée, meunyoe jeuet tapeulaku ôt labu jeuet keu asoe kaya, meunyoe han jeuet tapeulaku aneuëk teungku jeuet keu beulaga, dak aneuëk teungku that-that meunyoe hana beutôi didikan keuseumpatan neubri lé Allah, gohlom teuntée jeuet keu aneuëk saleh dan salehah. Karena deungon peunoh harapan lé geutanyoe sabab mandum tatinggai mandum maté teuh. Geupeuingat geutanyoe lé Nabi, "Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluh," meunyoe teukeudi maté manusia sapeue han jeuet peubuet lé, "illa bisalasin," keucuali lhée macam sabe ilée keudeh lam kubu. Teuh lhée macam, sadaqatun jariyatun, harta wakaf. Nyang keudua, iéleumé bermanfaat, maka peurunoe gob ubé na iéleumé. Hana meucéh iéleumé agama. Kadang-kadang i gampông geutanyoe na kafah udeb gobnyan meunteng panyeng keuluwarga geuh han sapeue tan. Soe teupeue kadang-kadang geutanyoe sering tajak-jak u meurudu keudeh na meuturi ngon Kak Nah pernah tameurunoe cara peugét adée. Peurunoe kafah sidroe teuk, mudah-mudahan di alum meulasah lahé adée kafah saboh teuk. Nyoe, watée maté geutanyoe ilée pahala adée keudeh lam kubu. Nyang terakhir aneuëk nyang saleh dan saleh nyang selalu imeudoa keupada geutanyoe. Nyoe nyang taharapkan, seolah-olah geuneuk peugah lé Nabi, "Hai, bék ilée maté keuh beuh, meunyoe teukeudi lhée nyoe hana." Nyang peurtama sadakah jariah, nyang keudua iéleumé bermanfaat, nyang keulhée aneuëk saleh. Seolah-olah meunan geupeugah. Sabab mandum maté nyoe. Aneuëk nyang saleh dan salehah nyoe meurupakan aset nyang terbesar. Na reuncana hana maté nyoe, ci tunyok jaroe. Na yo neuh keu maté? Ilôn hana, nyang yo lôn hana maté-maté sampai kiamat tinggai sidroe, nyan cukôp yo teuh. Igoe ka abéh maté mandum, itanyoe hana maté sidroe, hana yo. Nyan cukôp yo nyang tajak manyét sidroe teuh tinggai. Itanyoe pih yo teuh keu burông. Kon keu maté nyang yo, peue cit udeb eunteuk lheueh maté, keu maté hana peue yo. Tapi mandum maté. Na treb udeb lam donya siat sagai. Hana treb watée, hana treb tempo. Geutanyoe tawoe u alam baqa. Kadang cit malam, kadang cit uroe. Lé Tuhan sidroe ka neurahsia. Oleh seubab nyan wahé adoe, keu uroe dudoe beukai tamita, peubuet seumbahyang malam ngon uroe, bék gadôh laloe syaitan peudaya. Óh teupet mata meukrôh su reukong, nyawöng bisaleuem malaikat bang, di ateueh tingkat tuboh seulinteueng. Ramé dum ureuëng jak kunjong gata, di ateueh kubu jih timoh naleueng. Mulai ureuëng tuha keu gata, inong nyang tari intan berlian, ban-bandum nyan ka gopo atra, meunyoe na amai dan keubajikan. Nyan keuhai rakan nyang tulông gata, ka habéh gaséh seureuta sayang, bah pih pasangan nyang gata cinta. Ka habéh gaséh seureuta sayang, bah pih pasangan nyang gata cinta. Meunyoe ka maté na yum tulom mi? Na yum tulom meunyoe ka maté. Suami droe na seutia mi? Hana! Nyoe peureté keunong teupuek mandum pui lé. Na seutia suami droeneuh? Hana. Gohlom na sidroe lakoe watée maté peurumoh geukheun bak Teungku Imum, "Teungku Imum, malam nyoe lôn han kateuwoe lé u rumoh, ho keuneuk jak, lôn neuk lôk lam uruek sapat ngon peurumoh." Na pungo tingkat nyan lakoe hinoe? Hana. Gohlom trok sinujoh ka geumeukawen laén, nyoe bukon? Nyoe. Apalagi gata treb ka sakét, ka lhèe-lhèe thon gata sakét, ka nada, ka barosa, ka mudah meugah maté tu kan? Nyoe. Keupeue geulom manyét? Na seutia peurumoh geutanyoe Teungku? Hana. Walaupun dipeugah, "Bang, biarlah kita hidup semati," peugah dusoe juet. Hana. Bèk ilèe tapeugah jak peungon geutanyoe lam kubu Teungku, bèk ilèe tapeugah lam kubu. Lheueh maté geutanyoe na nyang seubahagia ureueng inong lam kamba han geujeuet tamong. Iya keu burông geupeugah. Peue peugah? Soe nyang seutia peungon geutanyoe eunteuk di akhirat, mulai di alam ardah, amal ibadat nyang pernah tapeusapat seulama taudép di dalam donya. Makanya geupeugah lé Nabi, meunyoe meulinggai peureté ureueng-ureueng taat, maka troklah sidroe peumuda wajah nyang begitu ganteng, deuh takalon peumuda teuseubut, roh tatanyong, "Hai, soe gata ilèe? Hantom lôn kalon lam donya wajah seuindah gata." Ijaweueb lé peumuda teuseubut, "Lôn nyoe adalah amal ibadat gata nyang geurubah lé Allah Taala untuk menjadi sahabat gata di alam barzakh." Maka trok malaikat geukheun bak geutanyoe, "Wahai hamba Allah, tidurlah engkau laksana tidur penganten baru." Pajan geutanyoe barô jaga mi, óh watèe tiup sangkakala ka teujadi kiamat nyan meunyoe ureueng saleh, Teungku. Meunyoe ureueng salah, nyan hana peureulèe peugah. 24 jeuem geuseupôt lé malaikat hana geuteumeung peuleueh dapah. Cuma han deuh tadeungoe sagai. Meunyoe deuh tadeungoe watèe talewat bak kubu mi, geukheun lé ureueng ka maté, "Ya Allah, nyoe tuboh han ék lôn theun lé, neupeupreh ya Allah lôn wasiat u ateueh donya. Meunyoe beurokon lôn maksiat, ya Allah, lôn meujanji ibadat seuumu masa." Han deuh tadeungoe sagai. Mandum ureueng klik lam kubu uroe nyoe mi meutuwah abu nyang berbahagia. Oh, han kupatéh Teungku, han patéh ka keutan neupreh dua uroe teuk, nyoe bukon teuk. Ilôn hana lôn yue patéh. Meunyeusal mandum geutanyoe mi meutuwah abu nyang berbahagia. Nyoe keuh nyoe keuseumpatan dua ateueh geubri keu geutanyoe. Siat teuk sagai taudép. Makanya mi meutuwah, droe beuna beuet, ayah beuna beuet, cok sinyak jok bak beuet. Nyang peunteng lé geutanyoe pajan watèe sakét na ureueng beuet, leubeh-leubeh lom geutanyoe teungoh ceumeukok-ceumeukok sakaratul maut. Ladôm aneuk meuteupeue tan lé geutanyoe teungoh sakarat. Ikalon ceumeukok-ceumeukok, i sampéng pih na boh salak, ipike ureueng ngon boh salak jih. Na nyang trok tingkat nyan tu. Ijak bak Teungku Imum, "Teungku Imum, neujak siat u rumoh lôn, neujak seulusoh mak lôn." "Pakon nyak?" "Sang mak lôn ureueng ngon boh salak." Naudzubillah. Ban trok u rumoh geukalon Teungku Imum, "Alah hai nyak meutuwah, mak gata kon ureueng ngon boh salak, tapi mak gata teungoh sakaratul maut." Itanyong, "Peue teuma sakaratul maut nyan Teungku Imum?" Beungèh Teungku Imum geupeugah teuh, "Hai, ma keu keuneuk punah ka teupeue." Ijak teuh sigoe-goe. Ijok Yasin bak Teungku Imum. Teungku Imum neutamong siat neubeuet Yasin i sampéng mak lôn. Ijih ubé raya boh sapai tan jeuet Quran. Iduek i luwa pintoe mi cukôp weueh teuh. Lapan boh sinyak antara udép ngon maté bak watèe tapeulahé meusidroe han jeuet baca Quran. Iduek i luwa pintoe, i luwa kamba, iwèk-wèk iku, ipiep rukok keudroe. Sigoe-goe isilak gorden, itanyong bak Teungku Imum, "Teungku Imum, pakriban mak lôn?" "Ka lewat, ka lewat," itanyong. Cukôp weueh teuh, cukôp weueh teuh. Uroe nyoe jeuet neupeugah barangkapeue. Pajan lom watée geutanyoe ka maté lam keureunda, tajingeuk u luwa, ka teungku imum lom, imum seumayang jeunazah. Aneuëk teuh ho. Deuh tadeungoe lam keureunda geusurak lé teungku imum, "Hai, aneuëk almarhumah ho!" Iseuôt lé keutua peumuda, "Sangkai jak u meulasah, jak cok tenda keu khauri teumalam." Keu khauri tinggai nyoe. Mai teungoh seumayang. Naudzubillah. Maka hana meucéh malém that-that tinggai lam dayah, beuet hinoe meulasah. Meurunoe cara seumanoe manyét, cara seumayang jeunazah, seukureueng-kureueng jih beujeuet keu imum seumayang jeunazah ureuëng chik. Meunyoe hana, han tajeuet iyue takot-takot, brat that tayue irukuk, nyan pih meusalah lom. Nyan yo teuh lom. Makanya beuna beuet teungku meutuwah, beuna beuet. Leubeh-leubeh mi, teukeudi lé geutanyoe kadang-kadang óh watée taduek keudeh lam uruek, lam alam barzakh. Hana aneuëk teumeusaboh pih mi meutuwah nyang duek bak ulée brat lom weueh. Cukôp weueh demi meutuwah abu nyang beubahgia. Ilong teungku kat nyan teungku nyang teuingat lôn. Ilong inong mandum teungku pakriban cara. Cok sinyak dara, peukawen ngon aneuëk-aneuëk muda nyang tem beuet. Hana meucéh ngon aneuëk muda tinggai lam dayah nyang tem ikot majeulis taklim hinoe gampông. Peue laén jeuet iseumayang jeunazah geutanyoe eunteuk, wasiet bak meulintée. Dan beugét ngon meulintée bék paké, barô sigoe minggu pih ka karu ladôm ngon meulintée. Maka jih ka lheueh geupeuingat lagoe lé ureuëng tuha awai. Ka na geupeugah lé ureuëng tuha awai, takoh ôk beungéh gutée, takoh bak u beungéh tupée, takoh bak tieng beungéh ceurapée, takoh dapu beungéh meulintée. Ah, maka jijaga meulintée. Nyoe ladôm ulok-ulok, na nyang ulok-ulok meulintée, teumasok ureuëng agam yah tuan na nyang ulok-ulok. Asai ka beungoh geutanyong nyoe, na leubeh sampo. Alah deuh. Sampo geujak meutuka-tuka kée ngon meulintée, ka cukôp ulok-ulok nyan. Beumadab bacut geutanyong ngon meulintée. Ilong teungku hana aneuëk, teungku, meunyoe hana aneuëk lôn bicara. Na doa teungku na. Tapi meunoe jih. Lagée geutanyoe ruhueng bubong ka na. Watée bubong ka ruhueng nyan hana meumada ngon doa, "Ya Allah, nyoe bubong ka ruhueng. Ya Allah, ya Allah, neutempée." Han geuteumé tempée. Tiban cit, cok palée, cok labang, ha, cok seng, peuék keudeh watée bubong, péh palée, beupah keunong labang, beututôp ruhueng. Makanya, supaya nyak na aneuëk, sigohlom meudoa, tôp ruhueng ilée. Maka jih lôn tanyong, na iwoe-woe Abu Sinyak, jareueng geuwoe, nyan hana peue karat that doa hék mantong. Sabab ijih bubong han teutôp, tôp ruhueng ilée. Lheueh tôp ruhueng barô meudoa. Tiban cara. Inna anzalna geuyue baca teungku. Nyan nyang gohlom-gohlom na keuturonan ka jeuet mulai. Nyang hana iteumeung krueng punyueng bék that karat. Nyoe nyang gohlom-gohlom na ataupun ka tuha peurunoe cucoe dan sebagainya. Tiban cara meunoe geubaca lé ureuëng agam. Nyoe jeuet amalkan mandum laju. Hana suwah tarekat that-that payah ija putéh sulok kalut hana suwah sulok mantong. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu waruh. Watée ka trok kalimat waruh geuyue ulang lhée goe. Waruh, waruh, waruh. Lalu geuyue geusuek dari buruek nam u ateueh. Teungoh neugeusuek neupruh, watée neupruh neukasat lam até, beuitamong ruh lam kandongan nyoe. Cara jih meunoe tageusuek. Ka? Lheueh lhée goe neukheun waruh, neugeusuek, neupruh. Watée neupruh neukasat lam até, beuitamong ruh nyoe lam kandongan nyoe. Tapi ingat teungku, nyang neugeusuek pruh peurumoh droe bék peurumoh gob. Trok keunan payah tapeuingat bék silap lom teuk. Bék tu ruh, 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 ka kon lagoe. Teuga-teuga. Ka, lheueh nyan barô neusambong teuk, "Waruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr." Barô geuyue pruh dari ujoe aki sampoe ulée. Padub goe tabaca teungku hana batas. Baca. Hana keuturonan, na pahala baca Quru. Bék niat bak dukon hana mampu meucab, meubuet di dukon gunong geurudong, gunong geurutée, bak katuri kée, bék sumpom kuluwa, putra ka nyan. Baca ayat Allah. Watée ka lahé u donya agar aneuëk nyoe teujaga dari zina, mat bak ubon-ubon baca Inna Anzalna lhée goe. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin, tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Lhée goe. Tieb goe neubaca neukasad lam até, "Ya Allah, beuteulindong sinyak lôn daripada perbuatan zina, baik aneuëk inong ataupun aneuëk a." Man, meunyoe teungku linto pakriban, nyan alée seunuroh beupah bak jungong meunyoe rhot keunan. Hai tem lé Inna Anzalna nyan. Kamoe, hana aneuëk ikhtiar, nyang kana aneuëk peurunoe beuet. Pakriban cara? Óh watée geutanyoe lam kubu, beu iteupeue duek sinyak bak ulée kubu teungku. Ipeurunoe geutanyoe, "Ma, Ayah, bila mana troh dua droe malaikat bak droeneuh, nyan droeneuh bék reusah dan gundah. Nyan adalah waki daripada Allah. Bila mana geutanyong bak droeneuh, hai ma, ayah, ma rabbuka, ma nabiyuka, ma imamuka, ma ikhwanuka, ma qiblatuka." Neujaweueb lé droeneuh, hai ma, ayah, deungon lidah nyang paséh, i'tikeuet nyang sahih, Allahu Rabbi. Leupie geutanyoe lam uruek. Aneuëk nyang na iéleumé, nyang na neubeuet, baik majeulis taklim, leubeh-leubeh na tinggai lam dayah meusiploh thon, masya Allah. Aneuëk nyoe han tuwoe keu geutanyoe, han tuwoe. Leubeh-leubeh keutika malam peurtama keuberadaan geutanyoe di liang lahat, teuingat aneuëk meutuwah nyoe geutanyoe teungoh sibok deungon malaikat Mungkar wa Nakir. Salah sidroe malaikat nyan geuteumanyong. Salah sidroe teuk geupeugah lé Nabi geupeuklo dan geupeubuta lé Allah. Maka óh watée geuteumanyong, han jeuet tajaweueb, geuseupôt lah lé malaikat nyang klo dan buta. Watée geuseupôt nyan hana deuh geukalon pat nyang keunong-keunong. Lheueh geuseupôt geukheun, "Göt that brok keuh, nyan duek kuseupôt hana kaklik mubeuo pih." Itanyoe padahai ka dok taklik, hana geudeungoe klo. Hana bantuan mi meutuwah. Aneuëk nyang takeubah nyang na iéleumé agama. Iteupeue teungoh malam icok Al-Qur'an, ikasad pahala, "Ya Allah, neupeutrok pahala Yasin nyoe keu mak lôn, ya Allah." Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Ya Allah, neupeutrok pahala Waqiah nyoe keu yah lôn, ya Allah. Idza waqa'atil waqi'ati laisa liwaqa'atiha kadzibah. Cok aneuëk jok bak beuet mi meutuwah. Meuhan teulah neuh mi meutuwah. Aneuëk nyang na iéleumé agama, lheueh ibaca Quran, hana tuwoe, lam tieb malam ibeuet dua jaroe. Imeudoa, imeulakée keu geutanyoe bak Allah Taala. Imohon bak Allah, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah, ya Karim. Ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana, ya Tuhan kamoe. Neupeuamphon, ya Allah, ban bandum desya kamoe. Desya jaroe, desya gaki, Desya bibi, desya mata, desya hati, ya Allah yang tersembunyi. Ampun ya Rabbi segala desya. Neupeuampôn ya Allah desya dua droe ureuëng syik kamoe. Beuneusayang ya Allah bandua ureuëng nyoe, lagée neusayang keu kamoe dari ubit hingga dewasa. Neupeuampôn ya Allah desya ban bandum gurée nyang bi iéleumé keu kamoe dumna. Neupeuampôn ya Allah desya ban bandum murit kamoe nyang meusaboh bagoe di ateueh balée meutuntot iéleumé agama. Neupeuampôn ya Allah desya mukminin mukminat, muslimin muslimat nyang na ban sigom donya. Allahumma zidna ilman nafi'a wa amalan shaliha wa rizqan halalan thayyiba. Ya Allah, neubi keu kamoe iéleumé beuleubeh, supaya nyak sahé ibadat dumna. Neubi keu kamoe hareuta nyang haleue, bék roh kamoe geu nyang hareuem nyang Droeneuh tham, ya Allah, ya Rabbana. Ya Allah, neubi keu kamoe aneuëk nyang saleh dan salehah, aneuëk meutuwah nyang jitem ibadah seuumu masa, aneuëk nyang item meudoa keupada kamoe poma ngon ayah bak watée kamoe meulinggai meukeubah donya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ya Allah, neubi udeb kamoe lam donya nyoe bahagia, di akhirat neubi kamoe beusajan nabi, sajan anbiya, sajan syuhada, sajan ulama, sajan aulia, sajan syuhada, sajan ulama, sajan aulia, sajan syuhada, sajan ulama di dalam syuruga. Beujiôh kamoe, ya Allah, dari meubagoe azab neuraka. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas sami'ul alim. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzu billahi minasyaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Mi meutuwah abu nyang berbahagia, i teungoh 10 ulôn tuan langkah, meunoe poh sikureueng 15 ka na lôn ateueh mimba, jinoe ka poh 12 ka jiteuka, artinya 2 jeuem i teungoh leubeh ka ulôn tuan bicara, lam pruet ka sakét, peurucun-peurucun nyoe ka peudeh. Nyoe keumeumada, nyoe rukung-rukung hana lé suara, maka kadang le narit ulôn tuan, nyang kadang-kadang kengkeung sikrek saho hana meuho titik koma, atawa teukadang bahasa nyang agak gasa di sana sininya, atawa teukadang konsep pembahasan nyang kureueng berselera, nyoe ban bandum ulôn tuan lakée meuáh beurayeuk-rayeuk that meuáh, karena nyang dakwah bak malam nyoe kon sidroe ulama, tapi sidroe aneuëk miet nyang gohlom peunoh peungalaman dan iéleumé agama. Ulôn tuan kon singa podium, tapi ulôn tuan lahé di Buloh, Teungku, maka rimueng Buloh, Teungku meutuwah. Oleh karenanya, rimueng Buloh mudah-mudahan jeuet keu peunawa nyang berbicara bak malam nyoe beujeuet keu mau'izah hasanah keu geutanyoe bersama. Nyang peureulée neuingat putra, abéh dakwah, akhlak geutanyoe beumeuubah. Abéh dakwah, di meunasah beuramé jamaah. Abéh dakwah, majeulis taklim beumeutamah. Meunyoe hana meunan, thon ukeue bék lé peugah dakwah. Abéh biaya mantong, hék mantong. Maka beuna perubahan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.